Bia hello jɔk ruac mi cak. Hey. Nan kɛ ta kɔrɔ dɔŋ. Tak ɛ kui̱ nɛn ɛ ci nɛn ŋuaŋ la weu. Ee, tak ran ɛ kɔrɔ dɔŋ. Bakɛ mi simple. Cɛ gua dhɔran ban rɔ nɛn guar cäŋ däär mi ci rɔ luäŋ ti kɛ minit. Luny jɔk gua lat, luny jɔk duel gɔr, luny jɔk ci gaat ku naŋ gua lat, guath activity ni. Gaat ku naŋ duel gɔr. Duel gɔr a lat kä gaat. Ciɛ jɔm thiak homework ni kiɛn yɛ guath activity ni bikɛ la naŋ raar mi weekday bä cäŋ cikɛ luny jɔk duel gɔr tëë mi dɔŋ dee kɛ lo̱ guic kɛ movie bä. Movie theater nɛɛrɛ yɛ yɛn diaal dhɔran. Banɛ guic cärɛ kɛ fan ko bä kɔn kä Facebook live ni. Dee ni Kuoth jiök thank you ko ca kɔn moc kɛ internet kä way ni ti banɛ nyin kɔn banɛ kä lat thin. Kɔn nɛy diaal ti den a go̱r ni peace. Ko̱r mi ciɛ ɣɔn kä cɛ buɔ̱m. Solution a dɔŋ la ba peace dialogue. Cɛn fiɛl a gɔaa bat a ŋa̱r ami la nyin ka la thuk kɛ jäl la gɔw kä jäl. Whether a buɔt kiɛ fever. Thank God thilɛ mi yɛ kɔn ma tɔc kɛ jɛ. Ni an dee yɛ ca rɛɛdä ca ŋa luɔny cäŋ kɛ jɛn the same day. I think ta duel wa kɛ 4 hour kärɔ. Dee Kuoth jiök thank you. Duŋ wecdan ciɛ fan tha̱a̱ŋdan ci kɔn a decorate ɛn Facebook ni kɔn canɛ kɛ rialikä gɔaa la ɣöö bi rɔɔdu yɛn kɛ sut bi ben bi bä ruac, ciɛ duer gɔaa ɣöö bi yɛn a nɛy ti bum. Ka way ni mɛ but kɛ mɛ kä news satellite kuarɛ dress good pay kɛ kɛ puc kɛ ɣöö nyɛn wec. Rol ka way ni nɛmɛ ca kɛ lat free. But kɔn ku kɔn volunteer kɛ ɣöö wecdan. Wecdun cia ci nyɛn ka lätdi kɛ ɣöö ba i̱ pɛy kiɛ ba i̱ gɔ̱a̱r yɔw. A lɔcdu yɛn a Kuoth kiɛ ŋi̱dhu yɛn a Kuoth. Mɛn bä kä ŋa, Kuoth ŋa̱cä jɛ jaathin. Ɛ cäŋ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca riɛt jɔk ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ yumɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ŋa̱cä jɛ ŋot ɛ thi̱n. Bɛ ŋi̱th nɛnɛ ti ŋuan kɛnɛ lo̱ckiɛn bɛ ta̱c ɛn ɣöö dee wec wi̱c muɔ̱ɔ̱n derɛ te kɛ peace. Yɛn ji̱ IO bia ciötdu liŋ kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ca tok wec ala riɛk wec muɔ̱ɔ̱n min ca tok ni duɔ̱ɔ̱r ca bi delete. Bia ciötdu liŋ every day. Yɛn ji̱ IO ti kɛ message mi a share kɛnɛ. Kuäärun, I don't know, Ziliŋ kɛ kɛ general kiɛ run communication kiɛ ti, I don't know position it is in communication. Ca nɛnɛ min ca gɔr message in ca lat kɛ Arabic and then ca translate kɛ English. Wia kuɛnɛ jɛ yɛn ji̱ IO diaal. I know ko̱r cɛ durar. Tëë tha̱a̱ŋ dho̱r ti yiɛɛr rɔ ni yiɛɛr kɛ kumɛ right now. I don't know nɛnɛ ni guɔ̱r tɔ lual geni, Ziliŋ kɛ picture gua ruacɛ thin communication kɛ Ali Damasri la communication diɛn. Gua ruacɛ thin kɛ ruacɛ kɛ luäk. Cärɛ mi ko ɛn tin kɔn mi ci kɛ nɛn guamɛ kɛ guɔ̱r kɛ ram ɛ general. Kualɛ kui̱c, I don't know, General Ziliŋ Kɛk. Yey Dak. Sorry. Yey Dak. Ciɛ Ziliŋ Kɛk. Ko message mi a nöŋ kä world bi na ruac according kä wec in ca nöŋ ni jɛ ciɛ bi rɛp ciɛ bi aat. So, Yey Dak. Yes, Yey Dak. Cärɛ mɛ gɛl lual, general. Kualɛ kui̱c ɛn position, general ɛn te kä front line kiɛ general ɛn te ni lɛni communication. Kanɛ ŋa̱c. But message in ci bɛ raar cärɛ mɛ communication gua̱a̱th ɛmɛ ruac ɛ thin kɛ Sudan. I̱ Ali, I don't know, communication kɛ ruac thɔŋ mi. Yɛn ji̱ IO. Tin ca lat ɛ Yey Dak, ko cärɛ mɛ Yey Dak, ya, tin ca lat ɛ Yey Dak. Wia bia wä kuɛn tin ca lat thin. Ko yɛn tha̱a̱ŋ ji̱ IO, yɛn tha̱a̱ŋ ji̱ IO tha̱a̱ŋdun. Mi ca wä lat kɛ thuɔ̱k kiɛ nyuɔth kɛ yɛ mi dɔ̱ŋ da̱a̱ damage. Bi tha̱a̱ŋdun bikɛ gaak. I know tëëkɛ ri̱wdun diaal ti lan i̱ ɣöö ɛn a te ko̱ri, thilɛ mi cɔal i̱ damage mi lat kɛ ɛn i̱ muɔ̱ɔ̱r, ci ko̱r cɛ tuɔɔk already ɛn a te ko̱r kɛ 100 year. Okay, lat yɛn ɛn nɔmɔ, right? Ala min ca lat ɛ Yey Dak. Wia kuɛn ɛ jɛ. Cäŋ bi tha̱a̱ŋdun bɛ raar nɛmɛ cɛ ŋaŋ nɔm kɛ ka̱cni cɛ bäl ala mi lä rɔɔdɛ kä South Sudan now cɛ ŋaŋ nɔm cɛ bäl. Ala ar giɛw ni tëë la̱t kɛ ni lat kɛ ni kuëth näk na rɔ kɛ ŋaŋ nɔm kɛ show up, eh? And me come on Facebook Live and show my suit and speak English very well. Cɛ kɛ bäl in te diaal ata. Mi la nyuuri ni thaal luaak kɛ det ti puɔt di dit bi loc ni thaal luaak this time. Kä mi la loc na ni thaar pukä bi na loc ni thaar pukä right now. Cɛ ka̱c ni bäl. Cɛ kac Western world bäl ɛn kɔr Junub na. Cɛ ka̱c ni cɛ kä bäl. Bi na loc ni kä reality life ɛ cakɛ na Kuoth ɛ bia lat ni thuɔk. Cɛ game ɛ lat kɛ kä Western world. We are tough, we are tough, we are warrior, we are this, we are that. Those are all garbage. Cɛ kac bälä. Ala puɔ̱ny in di̱i̱t ko I know tha̱a̱ŋdun yɛn ji̱ a i̱ ɣöö ciɛ lan i̱ ɣöö mi ci na te ko̱r na ku te ko̱r for life. Bi result kɛnɛ solution wa ɣöö i̱ yɔ ca na kɔn joc ɛ kumɛ bɛ wä jɔɔc ni kä fiel ɣöö na kɔn joc. Nɔmɔ idea tha̱a̱ŋdun tin cia plan i̱ bia te ko̱r. Mi cia idea ni diaal cia kä dhɔ̱ŋ yat kɛ diaal. Cien bi ben kä wee wa kä long history. Ko ŋän mi cä wee bay ba lat tin da̱a̱ dɛm mi rɛy kum ni kun. La gak yɛn. I̱ yɛn i̱ wa na lɔk ni rɔɔdiɛn like that. Like, anyway. So, ala ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱thni la ya duany kɛ kɛ riet cäŋ ram mi te kui̱ kumɛ kiɛ ram mi te kui̱ kiɛɛr kɔn nɛy te ku ruac ti ko nɛy tin ku cuɔ̱ŋ ni kä Jubɛ. Thilɛ kä ta̱a̱ mi tëëkɛ ti ba explain kä yɛ. Lɛl ŋɔaani ɛn kɔn nɛy ti ri ram mi dɔ̱ŋ mi ci te rɛy a i̱ ɣöö la ya lätdɛ thuɔ̱k kä bɛ yɛ la̱t dɛm mi jɛn dɔ̱ŋ tuɔɔk rɛy kumɛ kädun. Gat Macar ɛn kua leader, rebel leader. Ɛ ɣöö na bä mi cieŋ guic kɛ la ɣöö tëë kɛ duundiɛn mi go̱o̱r kɛnɛ deri kɛ la̱r mi thuɔ̱k kä deri kɛ la̱t mi da̱a̱ dɛmi kä deri kɛ la̱t mi dɔ̱ŋ dee cuɔ̱ŋ kɛ kɛ bum rɛy duŋädiɛn in go̱o̱r kɛnɛ. But tha̱a̱ŋdun cia na moc deaf ear. Ɛn ni ram mi ri̱t policy ci ben tuɔɔk rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri cä ŋi̱i̱ ram ɛ cɛ thia̱y ɛ nakä jɛ ɛ cä na dee ko̱rɛk ɛ jɛn ɛ ŋa ɛ ŋa mi dee ruac gua̱n kä man thil ram mi liŋ ram. Tëë kumɛ mi la ruac kɛ ciɛ maari ci naar liŋ niɛn Kiir Mayardit cäŋ jiök ɛ gat mi duŋ ti liŋ ɛ jɛ. Mɛ liŋ rɔɔdɛ kɛn Elder Jaŋ Council ɛ ɣöö liŋ ruac both side bia rɔɔdun liŋ good communication. La biɛl ɛ wec a bɛ wänɛ kä heaven kingdom. Wec mi cäŋ ɛ jɛn kumɛ mi go̱o̱r yɛn ɛ kä cia rɔɔdun liŋ. Kɛ ta̱a̱ ɛ latdɛ kä yɛ bä tuk Gat Macar cia rɔ liŋ. Bɛ yɛ naŋ gua̱a̱ bär. Bɛ yɛ cuɔn i̱ yiër ɛ cu. Latdä puɔ̱nyɛ mɛ. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱th ni tëë diaal ŋän mi cä wä ba la go̱rä dee tok ni kä beginning. But ɛn ciaŋ kuethädun. Lɔc tha̱a̱ŋ nath tekɛ kɛ yiey ci raan a go̱r ɣöö na mi guic kɛ la wä wäkɛ ni ma cɛ dee kään ɛ ci yiey deŋ ɛ bikɛ la duɔ̱ɔ̱r. Either mi dee kɛ safe kiɛ either dee riɛ la̱r kä dee kɛn ɛ ŋa̱c ɛ cäŋ bi kɛn ɛ continue wäkɛ gua̱a̱rdiɛn destination ɛ wäkɛ thi̱n kiɛ go̱o̱liɛn ɛ ca set ɔ kiɛ ko̱riɛn ɛ ca plan ɛ kɛn ɔ. Diri kɛ guic ɛ la TV. Min ca bä lat ɛ yiey da̱k. Wiaa bia jɔw yiey da̱k ɛn ca share. Kam jalap Damesri i̱ wut i̱ cɔl a Ali communication ikiɛn kɛ wee ku kärä support kiɛ kuakä support ɛ mac kiɛ ŋu. Ca no̱o̱r a ja jal kɛ ni kä media. Puɔ̱nydä mi di̱i̱t. Yɛn ji̱ IO cäŋ ca yɛ la duɔ̱ɔ̱r. Min ca mention rɛy message yiey da̱k min ca mention. Ci tha̱a̱ŋ nath ɛ lat kɛ gua̱a̱m ɛ bäär. Ciɛ ŋän cä rɛ mi la no̱o̱ŋä jɛ kɛ gua̱a̱ tɔt. Ŋän ciɛndä many kä ciɛndä kɛɛr ko enemy ciɛ kɛɛr kɛ jɛ. Enemy mi go̱o̱r näkdu ciɛ kɛɛr kɛ jɛ. Cikɛ dee dueny kɛ mi dee kɛ safe. Kɛ wuɔr ɛ wuɔr mi ca sɛl ɛ yum ɛn ɛ wä bɛ te ko̱o̱r la go̱r ni ɔ kui̱c ɛmɔ mi tëëkɛ mi lätdɛ kärɔɔdɛ mi damage. La pal kä Kuoth kä ɣöö ɛ kɛ fail. But still la ba ta̱a̱ kɛ yiey ɛ cäŋ tëë mi guɛcä mi damage. La jɛ ben a latdä damage, la jɛ ben a latdä. Tëë min ba rɛ bɛ lat kɛ rɛy ruac. Ko̱ŋän thil ram mi lo̱kä kä Junub. Go̱o̱rä ni peace kä Junub. But in reality, enemy love our enemy. Ba lɔcdä kä Junub. Thilɛ enemy mi guɛcä. Mi cäŋ ni mɛn ɛ Gat Macar ɛ puc cɛ nyieny kɛ na cɛ gaat man ni na cɛ kɛ näk, cɛ gaat mar cɛ kɛ näk Riɛk Macar. Kapɛ jɛ kɛ kum la ti lɔw la ba very heavy. Ɛ kum. Te ram mi dee ku nyuur kɛ jɛ wäär cäŋ däär la ba wan ba wä kɛt di ram mi dee lɛn a dee lɛn a no. Cɛ guic ni ɛ kum mi ca ni ko̱r rebel kɛn ɛ kum bɛ wä base kä fiel ɛn ram mi ca joc. Enemy la ba enemy. Wee ben kä kɔn cieŋ i̱ ɛn policy rɛy Nuääri correction dee na rɔ luäk kɛ do̱r mi lät duɔ̱ɔ̱r gɔaa wee bɛ rɔ liŋ. Kä gɔaa wee bɛ rɔ la lat ɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r rul kɛ ŋi̱thä kɛɛl kɛ lɔcdɛ kɛɛl kɛ tiecdä kɛɛl kɛ kuothdä kɛɛl. Cɛ thil ruac cieŋ i̱ Mi ci wä lat ɣöö kä Gat Macar la rɛy leader adun kiɛ rɛy leader a ɣöö tëëkɛ ti lat kɛ rɔ jiäk thi̱n ti weakness rɛydɛ ti kun a damage. Ba ji̱ do̱ŋ dɔɔr kiɛ ba ji̱ jɔr na kiɛ ba ji̱ kuth. Ci wä thil nɛy ti luek kärɔ. A wa na wa ma jɛ guɛc kɛ teny. America na mɛ kukɛ disagree jiök kɛ Trump wä ji̱n ci America bi drag kä war mɛ kan sign constitution law. UK now ma gak kɛ Trump, jiök kɛ Trump kɔn ci nɛy bi naŋ kä war mɛ kan ŋa̱c UK mi cäŋ ɛ document kan ɛ sign ɛ nɛy ti billion rɛy UK ɛ ba ŋa̱c bi UK tekɛ ko̱r run kiɛ tin ba ben jek punishment ni diaal, consequence ni diaal. A bikɛ wä yes kɔn walɛ bi nɛy rɛ lath kä risk. Ci kɛn wä no ca nɛy yɔc ko̱r mi ci nɛy ŋa̱c. Ci America wä no ca nɛy yɔc ko̱r mi ci nɛy ŋa̱c. No̱o̱ŋä ti ri. Ruac rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri cäŋ i̱ cɛ thil. Ri̱w Nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan ca kä silent cäŋ i̱. Kɛ nɛy tëë la guɛc kɛ ɣöö kɔn nɛy tëë pɛl tëë guɛc kɛ ɣöö Gat Macar nɛy tëë cɛ kuany ni ca nhɔk ni rɔ. Kɛ kɛ naak Junub kä kɛ naak kun. Mi ci wä lɛr kɛ mi dee vision kä goal kä mi dee kɛ save kä mi dee kɛ unite. Kɔn ɛn policy ci ben ben cɛ kɛ divide. Dɔŋ ram a dɔɔr wa general a joc. So ram a dɔŋ tëë hard bɛ ben tëëk mi bi bä lat mi dɔŋ dee na save kä dee na unite. Rɛy a i̱ ɣöö cɛ ŋi̱i̱c ca nhɔk. Tin guɛc kɛ jɛ däk ɛ puc ɛn a i̱ ɣöö. Kun ɛn rɛydɛ mi cɛ fail ɛ kuäth rɔ ni kɛ gabel ɛ cɛ rɔ divide, thilɛ unity, thilɛ love, thilɛ care, thilɛ respect. La juɔr kɛ wut kuäth ni gaat ciek mɔ kɛ man kɛ guan kiɛ wiaa doŋ ɛ jɛ dɔɔr kɛ wut tëë mi cɛ correct cɛ dee kumɛ mi dee win. Kuoth alone derɛ punish. Gat mi innocent mi dɔ̱ŋ ni ɛn yio̱w kɛ rɛy a i̱ ɣöö ca kɛ cam ɛ kɛn kä ŋot ɛ ba wä juɔr naak ɛ ba tuäth kiɛ ba lam ɛ bi li̱w. Ci Kuoth kɛ dee allow. Ɛ bɛ kɛ ka̱m kum derɛ kɛ condemn. So cien bi wä kä long history. Mɛn bä kä ŋä ma thiɛ yiey dak wiaa kuɛnɛ jɛ. Ca lat yɛ kɛ guɔ̱ɔ̱m ɛ bäär. Ko ŋän bä la nhɔakä ɣöö cäŋ ji̱ nɛn ɛmɛ dee go̱r biɛ ŋa̱c ji̱ mɛn bi rɔɔdu naŋ thi̱n iŋu. Thilɛ ɛn ɛmɛ mi la jiök ilɛ rɔ gɔaa. Thilɛ jɛ kä wäl. Ko̱r mi ca ŋuɔk ca ko̱r thilɛ enemy. Mi la wä jiök irial rɔɔkä mi la wä go̱r kɛ enemy ɛ ɣöö power ɛn tekɛ kɛ bi wɛy ɛn tekɛ kɛ power kɛ jɛ bi ɛ wä go̱r di. Wi̱i̱ rɔ kɔn ni jɛ tëë kä mäc, tëë kä kuan, tëë kä wal, tëë kä rɛy nhiali, tëë kä dibabni kɛ ti la wi̱i̱ go̱r kä enemy. Ci enemy ɛ jiök i̱ ji̱n ci ji̱ guic i̱ ji̱n wi̱i̱ cuŋni bum. Thilɛ jɛ kä worldwide, worldwide kä nɛy ti tekɛ brain ti ci tuɔɔk kä enemy ko̱r kɛn ko̱r. Thilɛ jɛ ci enemy advice, ci enemy encourage, ci enemy jiök i̱ nɛmɛ bɛ ji̱ damage. Thilɛ jɛ. Enemy mi ca ni ko̱r mi lat kɛn ɣöö go̱o̱l ni kɛn go̱o̱l. Ɛ ɣöö ram mi ba juucä bɛ win ɛn ko̱r. Whether enemy cäŋ guic jɛ cɛ rɛ yiër rɔk wer yuɔr yiër ci jakäbi. That is the real enemy. Peace la wee ben after ci result cɛ joint solution ŋa̱c a defeat kä war. Ci enemy ɛ luäki kɛ ti bɛ ji̱ defeat kɛ kɛ tomorrow. Ci ja luäki kɛ idea ni ti bum ti bɛ ji̱ defeat kɛ kɛ. Thilɛ enemy la tekɛ negotiation ala wee jiök ni enemy di rɔ cieŋ ni di rɔ bum ni di rɔ cuŋ ni bum kɛ wä di ni kulɛ nyieny bum thilɛ jɛ lat kɛ dam. Känɛ mɛ tuɔɔk kä worldwide. Ciɛ kɛ ta̱a̱ ɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ nɛy ti te kui̱ kiɛɛr mi cieŋ tëë ram mi ci yɛ ben dueny yɛn ji̱ a i̱ wee cieŋ i̱ kuäth yɛn. Kä kɛ lɔcdɛ ɛ lɔc kɛ wec kɛ kam ni kun kɛ ɣöö nhɔkɛ do̱r ŋuan ram ɔ kä nhɔkɛ yɛ bä tuur. Real enemy ci ja advice. Real enemy ci ja ci mi jiäk ɛn te wandɛ min guic ji̱ min dɔ̱ŋ därä a wi̱i̱k kɛ jɛ kä därä rɔ damage kɛ jɛ kä därä rɔ näk kɛ jiäk kɛ jɛ. Ɛ kä rɔ ni wä näk kɛ enemy ci ja lätdi jɛ. Enemy mi cɛ bath ɛ ca ni bi lany ɛ ca cɔr la jiök ni Kuoth a cɔr muɔ̱ɔ̱r. Bɛ rɔ wä yɔr yiër. Ba wä jek. But cia kɛ ŋäc tha̱a̱ŋ nath mi ruac kɛ kɛ laŋ kɛ yiey kam ni kun la ba nhök the real enemy. Ci ja lät idea mi derɛ buɔ̱m kɛ jɛ. Kä ci ja lät idea mi derɛ rɔ unite kɛ jɛ derɛ te unity kɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ nath tekɛ kɛ yiey kam ni kun kä Junub ɣöö Junub cɛ rɔ dee näk kɛ jiäk. Latdä nɔmɔ, for example, ca lar bä cuɔ̱ŋ kɔn Kiir mi tëë mi guɛcä kä Riɛk Macar kucä damage ciɛn a dee support. Ciɛn a dee jiök inɛmɛ bɛ jɛ damage. No. Still ta̱a̱ gat kɛ ɣöö Junub guɛcä ni ɣöö go̱o̱rä ni peace kam ni kun diaal. Puɔ̱nydä ala yiey dak tëëkɛ mi cɛ ri̱t kä ci nɛy ɛ lat. Cɛ duɔ̱ɔ̱r ri̱t di ni Riek Machar, Riek Machar puɔ̱nydɛ alone. Ciɛ ŋäth ɛ wä ba luny ɛ kumɛ Junub. Yiey dak ɛ kuäärun ɛ kɛ ɣöö yɔ mi tëëkɛ ram mi bëë mi ruac ciɛ nɛy ti la ruac car yɛn kɛ jiök kɛ nɛy ti thil luɔt kɛ cam jiɛ ca kɛ kɔk kɛ ker ɛ wee wee kɛ dɛrɛrɛ gua̱nikiɛn kɛ ŋa̱ni manikiɛn. Nɛmɛ raandun. Cɛ ri̱t di Gat Machar puɔ̱nydɛ alone. Cɛ believe, cɛ ŋäth ɛ ɣöö kumɛ Junub authority ɣöö bɛ luny. Kä min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö dɔ̱ŋ min guicɛ jɛ ca bi luny. Wä puɔthdɛ kɛ mi kuëë kumɛ Junub threat. Kä lɛ nɛ a dɔ̱ŋ yɛ cieŋ i̱ yɛn kuäärun mi tëë rɛc jɛ cɛ rɔɔdɛ surrender. Cäŋ ni mëë cɛ nyieny kɛ yɛn Gat Machar dɔɔr Gatwec Duali ɛ cia rä näk kɛ jɛ cɛ yɛ näk kä cia näk na cɛ rɔɔdɛ surrender. Päl kɛ näk Junub. Tëë tetdɛ ram mi dɔ̱ŋ tekɛ ko̱o̱r. Use your mind. Lɛ ni strategy mi gɔaa. Ca lat yɛ mɛn ta̱a̱m ɛ ɣöö yɛn puɔ̱nykun mi ŋäth yɛn ɛ Riek Machar i̱ kuäärun. Kuäär mɛ dan mi ca dhɔ̱ŋ ko̱r la ba gem mi ca kuäärun dhɔ̱ŋ. Kä nhɔk yɛn ɛn kuäärun. Either bia rɔɔdun surrender kiɛ bia calm down. Thilɛ attitude ni wanɛ na attack everywhere, wanɛ ŋuɔ̱nɛ kɛ ko̱r. Kä ja nhiam ram mi te yɛn ko̱r kɛ jɛ mi cieŋ lar ni jɛ derɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r anytime. Thilɛ mi dee ŋak. Cia kän, cia rɔ confuse i̱ yɛn i̱ ya kɔn i̱ ɛ nɛy te ko̱r kɛ Kiir, ɛ nɛy Kiir joc, kä nɛy Kiir dec dee näk, kä nɛy ɛ demand luny riɛk, kä bi nɛy ɛ demand bi nɛy wä kä Jubɛ, bi nɛy wä näk kä Jubɛ. Kuɛ guic kɛn ti ri kumɛ kä IO. Ko̱r wec muɔ̱ɔ̱n ni ciakä nɛn kɛ leader nakä kɛ la ran wä nakä ni nhiam dec ni kɛ. Ciɛ mɛ pay tuɔɔk kä Iran, ciɛ America jiɛɛn kɛn Israel ya wä buɔm ni nhiam Iran. Cieŋ ɛ mi ca yɛ jiök i̱ yɛn. Kuäärun mi ni Riek Machar nhɔk yɛn ɛ. A pal ɣöö strategy in cɛ la̱t Riek Machar mi go̱o̱r yɛ yɛn ji̱ duaar. Derɛ gɔaa kiɛ jiäk ɛ ti ci nɛy kɛ lat kɛ gua̱a̱ bär. Mi ciɛ ŋäc raandun kä jɛn kuäärun ɛ thilɛ kuäär, thilɛ yɛ kuäär mi dɔ̱ŋ mi bia lɔ kuany ko̱ raan mi cɛ duun nhiam enemy jɛn ɣöö kärɛw. Either bi mual mual iläŋ itekdɛ. Ɛ cäŋ a mac deri ɛ la̱th piny, deri te duta nhial ko kɔk tek kua̱ru. Ɛ cäŋ biɛ, ɛ cäŋ deri ɛ blame ko jɛn ɛmɛ wee. But mi still nhɔk yɛ. Ɛ cäŋ a mac dee yɛn ɛ kueŋ piny ɛ bia rɔ surrender. Ɛ bia sign in peace negotiation kɛ peace. Ɔn kä mi cia lo̱k ɛn kuäärun. Ɛ cia ŋuɔk rɛc. Ɛ jɛn ɣöö bia rɔ kueny kuäär mi dɔ̱ŋ min ko̱run bia tɛr bia change everything, whether ɛ ciötdɛ movement kiɛ politician kɛ, ɛ cäŋ cia ciötdɛ lɛ gɛr. Politician kɛ, commander kɛ, kuäär ɛn bi te thi̱n. Ba ŋa̱c ji̱ yɛn kuäär ɛmɔ cia ŋuɔk rɛc. Ɛn jɔku ram in tekɛ ko̱o̱r kuecɛ wä päl kiɛ wecɛ lath kä Lɔw kɛ judgment Lɔw, dee kɛn a ku guic kärɔɔdiɛn. But cuni mi i̱ yɛn ɛ kuäärun i̱ ja̱ rɛc. Kä yɛn i̱ bia lɔ te ko̱o̱r bia ma tɛk ɛn i̱ diaal a tɛk. Ëë ci nɛy ko̱o̱r bi ka̱p cuɔ̱ŋ mɛ ɣöö ci nɛy Jubɛ wä juuc. Ala ɣöö ni ɛn ɣöö guɛy ɛn tɛɛr yɛn a ko̱o̱r bä. Ai, ai, ai. I don't know. Ji̱ ɣa̱c ɣöö. Ŋän ɛn täämɛ mi kuäärä mi ca käp, for example, kuäärä mi ca käp kä Khartoum, yɛn ji̱ Africa, ciɛn a bi lat kɛ North America, ku yɛn wi̱i̱kɛ. Mi mɛcä kä Khartoum, wa kɛ ko̱r. Wa Bashir, wa jɛ joc kɛ ko̱r, either wa jɛ näk kiɛ God knows, wa ba capture thi̱n, wa wecdɛ wipe out. So dee kɔn nyuur ɛ ɣöö, okay. Dee bä ruac kärɔa. Kɛ ji̱n judge, ji̱n doctor, ji̱n teacher kärɔa. Ji̱n creative kärɔa. Dee kɔn ruac, okay, kuäärä na wä ca käp. But mi wäni jɛn kärɔadɛ, ɛ kɔn ɛ yɔ̱n ŋa mac dee ŋa̱c ciɛ kuäärä, ɛ ɛn mi da. Ɔ mi ŋuɔ̱tdɛ la ɣöö am bi la̱ny, mi ŋuɔ̱tdɛ i̱ kuäärä, no problem. Derɛ kɔn thiec i̱ ko̱r ɛ bä kap ɛ bä naŋ kä Khartoum. Ɛ kärɛw. Either ni ɛn crossfire kɔn ɔ dhop bä kɛ näk kɛ da̱r rɛw kɛn kua̱r da̱r rɛw kiɛ maybe ba rɔ̱diɛn bar gua̱ndiɛn kiɛ ɛn ko̱r mi wëë com ni kä capital city. Kuäärä bɛ tëk. Ko target nhiam la ba jɛn kuäärä ba kɔn näk. Wa cop a bä cop a bä kat tuɔr a bä cop thaar capital city min tëë thi̱n ɛn kuäär ɛn te nɛy ko̱o̱r. Cä decdɛ mi cä decdɛ ku defeat. Cä wi̱i̱ diaal territory diaal cä kɛ käp ci duɔth ni ɛn capital city. Dee ŋa̱c ɛn ɣöö target. A kän kuäär wec ɛmɔ kän rɔn ɛ bar wi̱c mi dɔ̱ŋ ram ɛmɔ kɔn näk ɛ kuäärä. Ɛ kuäärä. Ciakä calculate ɛn tɔ̱rɔ yɛn ji̱ IO. Ko ko̱run in tɛr yɛn a nɛy ti pɛl ŋa̱c kɛ jɛ bä. Bi tha̱a̱ŋdun wä yɛn ɛ kɛr, okay, nɛy kɛr wä ala wä wä yɛn ɛ kɛ yɛ ɛ yɛ la wä, okay, cia kɛr bä ŋuɔt kɛ riɛk ya bä riɛk ŋuɔt bä tu, it seem like that. I know I should go. Confusion. Yɔ wee ben kä IO side. Kä nɛmɛ tuɔɔk mär walɛ wee rebel leader mi te ko̱o̱r kɛ kumɛ. I̱ bɛ dec dee duac mac i̱ bɛ rɔ surrender. Lɛ dee strategy mi kui̱ yɛ la powerless, mi kui̱ yɛ destroy, cɛ yɛ ba̱ny kuänh kɛ rɔ, cɛ yɛ ba̱ny wee näk yɛ rɔ, cɛ yɛ ba̱ny wee juuc yɛn kɛ kua̱rkun in general i̱ bɛ tuuc cikɛ wä röm kɛ jɛ näk kä Jubɛ. Nɔmɔ cin duth in a long history. Na bä ruac pure kä ɣöö tëë mi go̱o̱r a nyuɔp bi yɛ. Ca lat ɛ yiey da̱k ɛn ɣöö Riek Machar himself alone. Cɛ believe 100% ɛ ɣöö ba release kä Junub. Ɛ riet yiey da̱k mi maari kɛ Riek Machar ɛ commander kä intelligence, security kä IO. Kä kumɛ ni Gatdä Machar la kuuni Gatdä Machar kumɛ ni kɛ diaal ni kä sim wä yɛ amäni IO. Ɛ jɔwdä, wiaa bia wä liŋ. Kuayɛ lɛ ben support kä ɣöö yɛn cieŋ ëë mi cieŋ ca yɛ jiök. Gat Machar mi nhɔk yɛn ɛ. Ɛ nhɔk yɛn ɛ. Kä cɛ mi lätdɛ kä ɣöö bia rɔ surrender, bia fail in movement, cɛ la̱t already. He did it. Kä ŋot ɛ lo̱cnikun nhɔk yɛn ɛ. Dee yɛn ɛ ŋa̱c i̱ cɛ fail in movement. Ko kumɛ ala enemy la use min power ala tool. Mi ŋäc yɛn ɛ ɣöö ɛn kuäärun ɛ ni kuäärun ɛ Gat Machar ɛ thilɛ yɛ kuäär mi dɔ̱ŋ. Then dee yɛn strategy mi very smart mi dee kuäärun safe dee yɛn ɛ la̱t. Yɛn cia dee wämɛ ku yɛn kumɛ moc kɛ demand kɛ threat. Kä yɛn ɛ ni ko̱o̱r kɛ jɛn ni kä field näk yɛn general kɛ kä näk yɛ. Näk yɛ rɔ kä field both side. Mi dee yɛn a wan ɛ ɣöö ɛn Riek Machar dee loc. Wi̱i̱ yɛt bee kä Washington. Ba thiec ɛ kumɛ ɛ America. Jɛn ala ɣöö kuäär ɛn lɔl lɔ ɛk ala active or acting chairman. Ba ɛ kuäär ɛn di̱i̱t ja wɛr. Based on that, kuäär in di̱i̱t ɛn ëë cɛ dec the chief of staff, Gatwec Dual cɛ yɔ̱a̱n mac, and then cɛ wä la wä cɛ rɛ surrender, cɛ wä la surrender kä Juba. Ɔ cɛ wä kä Juba, cɛ wä lät la ba ca loc kä kɔm ba. Okay. Kä mɛ lɔl yɛn a lɔ tɛɛr a rɔm. Kɔ America ci bi wä jam ni jɛn ya wä ni jɛn bɛ yɛ moc kɛ mac a wiac mieny kɛ Kiir. Kan ŋa̱c bɛ lat. Mi lɛ na wä kä root cause bi wä ka why cɛ ji̱ moc deal kɛ mac baŋ cɛ kɔn investigate. Ɛn history Riek Machar jakä White House. Ɛ Riek Machar jɛ ben kɛ 2013 kä White House. So yɛ why wä jac kɔn wäl jac rɔ. Tëë nɛy ti di̱t ti kua̱r di̱t wec muɔ̱ɔ̱n ti ja̱c kɛ ɣöö tin tɛɛr tɛɛr kɛ ŋak kɛ ŋuni. So wi̱i̱ yɛt ba wi̱i̱ jiök i̱ ji̱n ca i̱ ba̱ny raar. I̱ ji̱n ŋot i̱ tɛɛr ni ɛ ɣöö mi ci ko̱r ɛ ci kumɛ joc i̱ bi kuäär in lätdɛ la by now kä Junub. I̱ bɛ wa̱a̱ ni kuäär ɛ nyɔk cɛ make sense. Ni ɛn ɛmɛ ɛ big problem ni ɛ ɣöö ji̱n bay kä dir wä mi ti ko̱r ti rɛc ɛ kä ti raar. Problem kä Gat Machar kä lɔ wec muɔ̱ɔ̱n. Ɛma Kuoth. Kɔ guɔ̱ɔ̱m ɛ ti thi̱n ɛ lätdi thi̱n kä mi̱th thi̱n kä te yɛn kɛɛl i̱ yɛn ɛ ji̱kɛ ci dee wä mi ti ko̱r rɛydɛ kä ti ko̱r raar kä ti lät kä käpi ni kɛ yio̱w kɛ kumɛ kä ti ni kɛ kɔm. Ko lɔw ka thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Ɛ wa mi ci duɔ̱ɔ̱r lo̱k ɛ ji̱ rebel ci ku la̱t bi nyuur dɔɔr bi te border. Ku te ko̱r kɛ 20 year kän ci ɛ fail ci peace sign bi loc rɛc kä kal ŋuɔ̱t te ŋa̱ckɛ. So I ɣöö cɛ rɔ confuse. Ci Gat Macar rɔ confuse mɔ ji̱ kɔaarɛ ta̱ŋ. Right now, I know ko̱r cɛ wä raar already. A cäŋ jiök a yɛ ba kuɛ a päl ko̱r, ko̱r ba päl. Kuɔn Kiir ja bɛr wɛɛr yɛn a ko̱r kɛ jɛ. Ɛn dec min kuäär ɛn Gat Macar ɛn dec thilɛ power. Rebel diaal kɔn thilɛ kɛ support. Nyuur kɛ kɛ tet kiɛn thär jiɛn. So a cäŋ biɛ lar bä ko̱r ca tok already. Ko̱r ca päl a na te ni ko̱r. Ko̱r ba kulɛ continue, ba continue tɛr kɛ mɔ. The more bä bia te ko̱r wee tha̱a̱ŋ da nath kɛ ciɛɛr luɔny kɛ Gat Macar. Math ca no̱o̱ŋ ɣöö Gat Macar lat ni yiey dak. Ɛn ɣöö Gat Macar puɔ̱nydɛ lo̱n. Car jɛ ɣöö jɛn cɛ believe ba luny. Ba mal luny. Kä condition ni tin kucɛ jakä worse. Ɛ puɔthdɛ wëë mi lätdɛ demand kɛnɛ threat di Jubɛ. Wëë ca latdɛ yiey dak. Kä cɛ latdɛ ɣöö puɔth ni kɔ diaal ci Kiir kɛ control. Kä backbone ay ɣöö kä Jɔŋley rɛy lɔɔkä ci Kiir cop thi̱n. Kä jɛn stronghold ay ɣöö backbone. Wɛk kuɛn a math yiey dak. Mi cäŋ, a cäŋ thilɛ ko̱r mi ci tuɔɔk. Mi lɔl yɛn a lɔ tɛr. Kä my opinion kä ɣöö mi nhɔk yɛn kuäärun Junub dee go̱r peace, Riɛk Macar kɛn Kiir dee go̱r peace kamdiɛn. Mi cɛ ko̱r fail Gat Macar cɛ min cikɛ fail kɛn kuni kɛ diaal. Attempted coup ti cɛ näk ni Junub. Kä cɛ ben kɛ peace in walɛ dee Junub jiök kä sign peace. Yɛn Junubin, rebel government dee kɛn peace sign dee kɛ loc wi̱c ala Junubin. Nɔmɔ my goal. Mi ca guic a ɣöö Riɛk mi cɛ ko̱r fail. Mi cɛ na näk kä cɛ ben kɛ peace dee kɛn a wä jac kɛ lɔ ɣöö dee peace sign dee kɛ loc wi̱c. Mi ŋa̱c a dɔ̱ŋ dee tuɔɔk kä Junub. Ko ca dee lan ɣöö ji̱n Kiir mi ci Riɛk Macar ben kɛ surrender kɛ peace i̱ ŋot dee rɛy ni lo̱kä no. Ci Kiir a dee lat. Kä ca dee lat Kiir. A cäŋ thilɛ ko̱r mi ci tuɔɔk min dee yɛ advice kɛ jɛ. Gat Macar wëë kä run di 68. 78 kiɛ 79. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ strategy ni ti slow strategy ni tik tak tɔ la latkɛ. Kɛ carä cien jiökni yɛ cuarɛ tɔ ko̱r kɛ ɣöö mi ci na ben wä ruac na yɔɔk kɛ ɣöö kui̱dun derɛ calm down. Violence ɛmɛ cɛ kuäärun bi safe Gat Macar. Kän violence yɛn a thi̱n yɛn a ni ko̱r kän puɔth ni diaal ŋot a kua kä control kä wa yɛ defend thi̱n naŋ Kiir kɛ. Puɔ̱ny ɛn bi ŋot ja winɛ. Ɛ cäŋ dee ku la̱r bä wee yɛn lɛl a calm down. Kɔn kuäärun Gat Macar ca ram mi di̱t kä thiec jɛn cäŋ ni mɛ tëë ram mi lat jɛ pan inyal. Ɛ jɛn i̱ puɔ̱nydɛ very healthy. He's very healthy. He's healthy kä tëë duel kɛ. Ɛ raan mëë dan ni kä Western world te kɔn thi̱n kɔn African. Cäŋ ci nyuur duel kɛ 8 hour ɔni la jɛ ŋɔŋ. La pretending a lat kɛ ɛ ri̱w tha̱a̱ŋ Nuääri tin puɔ̱c kɛ ni ɣöö gaat Nuääri wiaa ko̱r low ko̱r mi Gat Macar leader. Cɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱n cɛ fail ni kɛ 40 year ago. Ɛ cäŋ bɛ te Nuäär mi ba ben a puɔ̱c kɛ wer tɛr dhua̱a̱ŋ wer tɛn ko̱r a dɔ̱ŋ biɛ wä win ɛn kiɛn Junub liberation bikɛ wä liberate. Ŋot ɛ zero. Amäni diɛ, I know ko̱r ca wä raar ja thi̱n ja kä fiel already. Yɛn ji̱ ay ɣöö mi ŋot yɛn cär yɛn. Kɔn yɛn wɛy in thɔn kɛ jɛn yiey da̱k bä cɛ thɔn ala ɣöö ca weak mi cɛ thil wɛy. Kɔ message mi kuɛn yɛ la ŋäc mi very strong rɛydɛ. Kä wɛy in thɔn kɛ raan bum ɛ kiɛ cɛ bum. Aŋäni di yɛn ji̱ ay ɣöö Riɛk Macar mi nhɔk yɛn tëkdɛ Ɛ cieŋ ni mɛn ca ram mi di̱i̱t wëë kä 80. Ɛ bɛrɛ wëë mi cɛ ben nyuur dueelɛ. Dɔ̱ŋ mi ci Kiir ɛ guic ruun cia thil violent mi lät yɛn ɛ kä wäl. I̱ te Riek mi te yɛn ɛ kɔm mi bi Kiir kulɛ wa kuäär, no, bi Riek kulɛ wa kuäär mi wä yɛn Kiir wä joc. Kä Kiir cɛ te power now cɛ Riek käp. Cɛ thil wec kä yɛ. Ɛŋa ni kueŋ ɛ mäc piny ɛ Kiir lɛ wä ca̱r. Kuɔ̱m wä yɛn ŋuɔ̱ŋ ni jɛ bia te ni ko̱o̱r kɛ 5 year te bee kiɛ 8 year a bee tɔ̱. Ba Riek delay kä sijin. Sijin alone, ca̱r alone, dee raan näk kä sijin. Tëëkɛ mɛn ɛ wɛy ti dee ji̱ punish kɛ. Ni ɛ wä ba i̱ ga̱k gua̱a̱k kɛl kä ruaadu. Your brain alone tin bi car. Cuarɛ car wä Riek Machar mi la ben raar bɛ ben Ismail i̱ gan Machar is very strong. Jan puɔ̱nydɛ very strong yɛn tin la dɔny bul for no reason. Ciɛ car wä life ni ji̱n kä ruaadu wä mi ci nyuur gua̱a̱k kɛl mi göl ji̱ piny kɛ mac thi̱n deri ŋu car. Ciɛ wä tëk Junub kiɛ tëk Nuɔɔri diaali. Ciɛ number one. Riet ɛmɛ kɛ ɣöö ri̱wdun kɛt kɛn Riek Machar ɛ jɛn oxygen kä yɛ. So mi Riek Machar ɛ oxygen kä yɛ, kä jɛ laydun, kä jɛn kuäärun for life mama bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n guudä. Put your gun down and sign peace. Run tɔ̱tɔ̱ ti ŋot Riek Machar känɛ cop kä 90 kɛn 100. Bɛ kä lɛ wä run gua̱a̱ bi kumɛ Junub lɔcdɛ lɛ wä luk ɣöö dɔ̱ŋ cäŋ wa luɔc ni jɛ kä house arrest dɛ ciɛ mëë la tëë kä house arrest dɛ ŋot ɛ jäl a raar. Dɔ̱ŋ derɛ tɛ̈ta̱. Kä mi wä yɛn ŋo̱o̱ŋ ni jɛ bia te ni ko̱o̱r, Biba wä yee, Riek Machar a wä yee. Sorry. Biba, Riek Machar, Biba, IO, Biba. I'm sorry. Ku yɛn wä ŋo̱o̱ŋ ni ɛn ko̱o̱ru kɛn cɔc ni kakä yɛ. Wä yɛn ŋo̱o̱ŋ ni ko̱o̱ru, bia dhil ŋa̱c in Riek Machar cɛ bi raar for life. Ala Kuoth cɛ kɔn ka̱m wi̱c muɔ̱ɔ̱n, wi̱i̱ buɔ̱m. Bi ram mi dɔ̱ŋ cäŋ ala dɔk lo̱k kɛ jɛ kiɛ nhɔk jɛ. Thilɛ Kuoth bi lem. Wi̱i̱ buɔ̱m bi ram mi dɔ̱ŋ mi nyuɔ̱n biɛ cäŋ ala dɔk. Biɛ cäŋ ala slave du lo̱k kɛ jɛ kiɛ nhɔk kɛ jɛ bɛ kɛ bɛl kɛ wa̱a̱r kunɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ power la dɔ̱ŋ. Wi̱i̱ buɔ̱m kä brain mäni spirit dɔ̱ŋ ma lɔcdu mäni Kuoth. Ɛ biɛ nyuɔth ɛ ji̱ ram mi bum bi ram mi nyuɔn yak. Ɣän mɛn kua la̱r yɛ cäŋ ni mɛn kän a too late. Ciɛ wä ɛn ko̱r kä Junub kän a te raar cia te ko̱r kɛ jɛn Kiir yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri yɛn a ko̱r kɛ jɛn Kiir Mayardit yɛn a juɔc rɔni now yɛn a näk rɔni. Ram mi dɔ̱ŋ bɛ wä nyɛ pi̱n mɛ lat mɔ kua mäc lɛ ben diɛk ɔ ben kueŋ piny kɛ what reason. Okay. Mi yɛn a ter yɛn a Riek Machar. Ɣöö ba kuäär kä Junub bia dhil ŋa̱c riɛk ɛn kumɛ mɛn tɛɛr yɛnɛ ciɛ kuäär. Ala yiey dakä kɛ bi lät kɛ Riek Machar. Wɛ kuɛn a message. Nyin kulɛ yɛn ka thew ma tɛkɛ ni kun kɛ everywhere thäri jiɛn. Kuäär mi dee tɛɛr ɣöö ba kuäär. Dee yɛn a dhil ŋa̱c yɛn kuäär ɛn ciɛ käp. Mi ŋot dec dee dɔɔr latdɛ jɛ kuäär a banɛ kuäär rik ɛ nɛy dec ni kum, dec ni kum ɛ nɛy kɛ näk ɛ nɛy kɛ joc ɛ kɛ ɣöö ba kuäär. Min dee car ɛ kuäär ɛ ci kuäärun käp dee raŋu. Tiɛɛkɛ kuäär mi ci käp mi guic ji̱ dec dee mi dɔ̱ŋ ka ko̱r kɛ decdu ɛ guic ji̱ wä dɔ̱ŋ decdu mi wa joc ɛ kɛn ba i̱ ben jäk kä Jubɛ kiɛ kä capital city mi di̱i̱t thi̱n. Either wa ji̱ näk kiɛ wa ji̱ juɔc raar kɛ ɣöö bi kuäär ɛmɛ ci käpɛ ba bɛ la̱th wi̱i̱ kɔam. Dee ji̱ moc power ɛmɔ. A kuäärä. Mi cäŋ ci dec dee defeat outside. Kuäärä mɛn kulɛ tɛɛr kɔm ɛn dee riɛk kulɛ ben joc thi̱n cäŋ ci wi̱i̱ ti territory ni da̱a̱ŋ wäl bädäk kiɛ 20 million territory ni kɛ ci kä joc ɛn kumɛ. Mɛn ci kuäärä käp. Mi ci kä joc kɛ ko̱r ɛ ci ri̱wdiɛn defeat ciɛ kiɛ ci kä näk ɛ ci duɔth ni ɛn capital city. Kuäärä wec derɛ wä fine. Game bɛ over kä both side. Either waŋä joc. Ɛ mi cɛ guic ɛ ɣän territory ni diaal ca kä käp ci duɔth ni puɔ̱nydɛ. Number one target ɛ your leader. Ɛn leader ɛ la di bi ben ɛ kuäär. Target ɛ jɛn. Derɛ luaak kuäär ɛ lɔl la ni kumdɛ wi̱i̱ ciɛɛr ɛ mi nyuurɛ. Kum baŋ. Kɛ kɛnɛ ciöt ɛ ba. Yɛn, I don't know. Cärɛ mi nyieny yɛn kɛ kumɛ Junub kiɛ Kiir la wä ciarɛ guici enemy, enemy. Kä ko̱r ɛ ɣöö go̱o̱l i̱ ɣöö biɛ win ɛn guɔ̱ɔ̱r ɛŋu? Ɛn täämɛ ma dɔ̱ŋ yɛn bul kä media i̱ Kiir Mayardit aliw, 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 aliw. Yɛn ɛ parliament ɛ pan i̱ te Kiir kɛ laŋ problem. Ja, yɛn ɛ nɛɛn ni dɔ̱ŋ yɛn ɛ. Ɛn i̱ jɛn ɣöö bia i̱ tëëkɛ mi dɔ̱ŋ guic yɛn ɛ dee yɛn ɛ win mi ci Kiir li̱w. So ko̱r mi ci röm ala gem ɛ jɛn ɣöö kuäär da̱rɛ kuäär in ca dhɔ̱ŋ ba näk. Yɛn tɛɛr yɛn ko̱r ɛ yɛn i̱ Kiir ciɛ gua̱ndun. Ni ɛn guur mi ci röm moc kɛ mut cɛ ŋot ala guur. Cɛ i̱ dee guic ala gatdä. Derɛ ji̱ guic ala enemy mi näk yɛ rɔɔdun. So yɛn i̱ Kiir. Wiaa ko̱r kɛ jɛ wu näk yɛn dee jɛ wu ma wee cup yɛn kä jɛ wu. Ɛmɛ te yɛn kɛ Kuoth ciɛ ya näk ni walu män wee cia cop kä capital city Juba wu bia wä näk kiɛ bia wä juɔc raar. I̱ yɛn i̱ the same thing cɛ car bä tu. Ji̱ la liŋ rɔ kä choose ran kɛnɛ brain ran min dee lat ɛ enemy mi cia dee mäc ni gua̱c yɛn ɛ jɛ. Ɛ million cɛ pɛn kamdun ɛ guic ni ɣöö mi wa käp bä ŋot kiɛ wa ŋa käp bä ŋot la guäl rɔ kä ŋi̱th ran. Ŋi̱th ram mi nyieny yɛn. Palɛ wee jɛ nɔ fin. La ko̱r la tɛr jɛ kɛ wee ni diaal. Derɛ waŋ tuun lual derɛ ɣär. Kä derɛ waŋ pith derɛ no̱o̱ŋ. Kä derɛ tok dɔl. Kä ci tok dɔl dɔl. Ala human la ciɛnyɛ ciɛ chameleon kɛnɛ weather. Kä la tɛr yɛ kɛ mɛni brain way tëë mɛn dɔ̱ŋ mi guic yɛ. Diri kɛ fail kɛ jɔw mi gɔaa, diri waŋdu taar kɛ jɔw mi gɔaa kä waŋ lualɛ piny. Diri ŋi̱th in gɔaa dɔl tɔk diri in nɔ raar kä ŋi̱th in dɔŋ piny. Tëë wecni ti ŋuan ti deri tɛɛr ko̱r. Kä mi tɛɛr ni ɣöö bi ji̱n ɛ kuäär jɛn ɣöö wi̱c wec kɛɛliw caap kɛ diaal bikɛ a nɛɛku kɛ citizen. But rebel ti yɛn ko̱r tëë mɛn wec ti deri tɛɛr ko̱r. Ca wä lɛc kɛ cɔw. Ɛn ka wayɛ kual a lat ɛŋun dɛŋ cam rol kɛ duɔth dol ji̱ tɔk ɛn ka wayɛ kä ja näk du. Muɔcɛ ji̱ bok galam duel gɔrä wäl shelter protection kä ŋot ɛ näk ji̱ muɔr. Enemy cuɛ pär wec ɛ ji̱n enemy kä raan. Mi cɛ jiɛn ɛn ruacdun kä dialogue peace ɛ cia rɔ ruɛ däär ɛ yɛn ɛ näk rɔ ɛ guic ni ɣöö go̱o̱l mi wi̱i̱ buɔ̱m ji̱n kuäär ɛmɔ bi kuäär ɛn dɔ̱ŋ näk kɛ ɣöö bi ko̱r win. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱nh ɛ tëë min mi ci kuäär wec ɛmɔ ciɛ näk. Then nɛy tɔrɔ mi kɛ nyuan bikɛ a wi̱i̱k bikɛ nyuur. Thilɛ mi bal ɛ continue. Kä mi kɛ nɛy ti bum cäŋ ciɛ näk bi kuäär riɔ̱k ni waŋdɛn tuaar kɛn a mac mac Kuɔth ala dɔp a wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mi ciɛ bi nyɔk a ɣöö deri kuäär näk kä bi ji̱ kɛ biɛt. Ko̱n näk kua̱r cia nɛn kä Iran. Cɛ kɛ ban nyaŋ ɛmɔ wi̱i̱ ti ka̱n känɛ mɛr wan pan ni tekɛ kɛ heaven ni cakɛ dee bok. Mi latdä. Ɛŋäni di yɛn ji̱ IO cɔc ɛn tämɛ ja̱ tetdɛ dun. Junub a dhɔrun. Duɔ̱ɔ̱r mi cia ɣɔn kä cɛ buɔ̱m ni ɛmɛ canɛ te ko̱r kɛ jalap cäŋi cɛ kɔn naŋ 21 year cɛ 2.5 million cɛ kɛ näk mëë ca guic cɛ buɔ̱m. Ca sign kɛ peace. Ɛn ci na loc kɛɛl kɛ jalap na wala na. So kui̱dun yɛn IO duɔ̱ɔ̱r mi cɛ buɔ̱m cɛ min yɛn ani ko̱o̱r yɛn ca Junub White Army ni IO. Bumɛ kä field now. Ciɛ buarɛ ɣöö dee peace sign. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n bak yiɛɛrɛ kɛ bakdɛ. Violent mi yuuth ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r biɛ tɛr kɛ buɔ̱m ɛ kuäär kiɛ ɛn kumɛ ya mi cia rebel la ti guɔ la ti kɛ power bi wä bä buɔ̱m bä kumɛ ba joc. But mi cia wä nɔm power kɛ run 15 run 50 tëë ta̱a̱ mi di̱t deri strategy mi dɔ̱ŋ use. Is a dialogue kiɛ strategy mi dɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ ken rɔ surrender ɛ ti̱n ɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ deri rɔ la moc kɛ strategy mi dɔ̱ŋ mi ji̱ rebel mi ŋun ɛ dɔɔr. Mal a thoc. A thoc. Mi latdä. Ko̱r ɛn tɛɛr yɛn ɛ gan Macar ba kuäär banɛ rɔ la thuɔk ɛ cäŋ bia ŋot kuänh nath. Ji̱n ci ko̱r dee tɛr kɛ kuäär mi ja tetdɛ kua̱r ɛn kul inyieeny kɛ jɛ. I̱ ba kuäär. Ci ko̱r dee tɛr i̱ bi kuäär wa kuäär kä ja tetdɛ kua̱r ɛn kul inyieeny kɛ jɛ. Mi in kuäär dhaatu. Cäŋ ni mëë cɛ kumɛ näk kä cɛ wä näk dɔɔr cɛ ŋot ca wä pälikä ɛ kumɛ ɛ Kiir Mayardit cɛ wä pälikä cɛ wä luɔ̱ny ni kɔam cɛ wä luɔ̱ny ni lät. Mi deri appreciate ni kuäär in ci kuäär päl. Deri Kiir jiök thank you ko ci kuäär wä nyuur kɛ 6 year. Tadadu. Läm yɛn Kiir lia̱a̱ bi Kiir bi li̱w. Ɛ Kiir li̱w. Ɛ Kiir li̱w. Ni ɛn ko̱r J1 kɛ 2016. Ram ɛ naŋ Riek Machar a ɛ Salva Kiir. Ti ti ciɛ kɛ lɛ Kuoth Kiir ɛ kään kɛ jɛ. Ɛ cäŋ lɛ Riek wa tekɛ thok piɛny ɛ Nuääri nak ɛ Kiir. Kiɛ canɛ Kiir näk kɛɛl lo̱w. Ŋä Riek Machar kɛ tha̱a̱ŋ Nuääri. Ala raan mi thëëpɛ ji̱. Kä wi̱i̱ tekɛ thok cɛy-tan ɛ pɛnyɛ naŋnɛ jɛ. Ɛ jɛ la kään kɛ Kiir. Kɔn Kiir cia lam ciöcni diaal ɛ duŋ yiey kɛ jäl kɛ yɛ ciɛ Kuoth ɛ rɔm yiey kɔn diaal yiey ya näk. Yɛn 80% ɛ Nuääri ti nhɔk kɛ Riek Machar. Malɛ Nyobol ti mi di̱i̱t kuaŋ. Carɛ thi̱n ɛ. Aŋäni carɛ thi̱n ɛ. IO 2026. Go̱rɔ bia nyuur. Niɛn yiey dak kɛn guɛcä guɔ̱r kɛ kɛ ti luaal. Känɛ mɛ tekä fiɛl bɛ te ko̱r kɛ Junub. Kɛnɛ kɛn kam ni tɔ wanɛ ko̱ri, Nuäär te kɔŋ wiaa ko̱ri kɛ tɔŋ kɛ ŋuut ri wiaa nak rɔ kɛ Junub ri. So, aŋäni di yɛn ji̱ IO. Go̱rɔ bia nyuur. La wi̱i̱ yɛt ɛn dɔɔny yɛn ɛ tëëk mi ba lat ɛ wi̱i̱ yɛt. No, thilɛ mi bi lat. Kua thɛm ni Riek Machar mɛ yɛ ben kɛ 2013 kä ciɛ wee ci run diaal ba go̱o̱lɛ. The same history mi lɛ rɔ kä wi̱i̱ yɛt jɛn the same history kä Gat Machar. Niɛn wäl cäŋ jɛn America mi wä wi̱i̱ yɛt ɛ wä jiɛ muɔcä kɛ mäc ti bä wä nyieny kɛ Kiir. Dee advice nɛy ti very educated ti tekɛ brain. Ɣöö ji̱n mi wa̱a̱ ji̱ muɔc kɛ mäc la wi̱i̱ ŋuɔ̱k ni ko̱r bi te ko̱r kä kuääru mi kulɛ tëër kɔm jaat tetdä enemy kä. Kuääru nhɔk i̱ ala kuäär in bi tëër kumɛ kä bi tëër kɔm jaat wi̱nɛ. Kɛ wä buɔ̱m ni ko̱r bi kumɛ territory ni kɛ diaal juɔc bi wä juɔc mani capital city kuääru ba näk. Jani in kuäärä bi tëër kɔm. No more doubt mi dɔŋ di ŋot ɛ cäŋ dee wi̱i̱ yɛt moc kɛ mäc kɛ ɣän wi̱i̱ yɛn wä ba bi moc mäc America. So mi cäŋ wa moc kɛ mäc ɛ jɛn wä yɛn nɛy tin cɔŋ ni buli. Kuäärä Gat Machar ŋuändɛ bo̱ŋ kuäärä wi̱i̱ kueeri wi̱i̱. Wä ko̱r wä buɔ̱m alɔŋ a bɛ com ni kä Jubɛ ɛ jɛn wä kuäärun thilɛ kuäär bia rɔ lɔ ciöör Riɛk Machar mä dɔŋ. Bia rɔ lɔ dap Riɛk Machar mä dɔŋ kiɛ bia rɔ lɔ go̱o̱r Riɛk Machar i̱ territory ni kun yɛn wärä bia research lɔ lat i̱ ŋa mi cɔl i̱ Riɛk Machar. Kɛ cɛ bia Riɛk Machar in tɛtɛ dee kiɛr. Ci tha̱a̱ŋdun nɛ lɛn i̱ lat kɔn ruacni kɔn mi kukɛ cuɔth. Cia wee cieŋ yɛ ci nɛy kɛɛr Riɛk Machar ŋuɔ̱t kɛ yɛ ya ŋuɔ̱t mäni group dɛ. Nuɔri, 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 nuɔri tir duk cie wee yɛ na liw cie mari. Tha̱a̱ŋ gua̱n ni ɣa̱c ɣöö kɛ kamɛ diɛn ko duɔ̱ɔ̱r mɛ cɛ bɛc ɛ wu la lat kɛ ti tha̱a̱ŋdiɛn dɔɔr. So mi dɔ̱ŋ ɛ jɛn dee kulɛ ben ala ɣöö jɛn wee ɛn go̱o̱l ɛ lät yɛn ɛ. Ɣöö ci tha̱a̱ŋdun ŋuɔ̱k cieŋ ëë ŋuɔ̱t kɛ yɛ Riɛk Machar kɛ group dee yɛn ɛ kɛɛr ji̱ Jubɛ diaal yɛ ŋuɔ̱t kɛ kɛ Kiir yɛn ɛ kɛɛr. So mi jɛn plan kä okay. Cuarɛ wä mi cɔŋ yɛn bulä kuäär a Riɛk Macar. Ɛ biba. Ɛ Riɛk Macar biba. Ɛ wek ɛ biba ca tɛŋ a kä biba. Ca wec a kä biba. Ca general kiɛ tɔ näk biba Riɛk Macar ba leader o. Kän täämɛ lɛl yɛ laŋɛ. Kiir Mayardit i̱ luny ni nɛy Riɛk Macar. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö ba yɛ luɔ̱ny Riɛk Macar. Kɛ ɣöö Junub tëëkɛ lɔw. Ciɛ riɛt mi kän bä raar kä Junub ciɛ na dalat. Nɛy diaal ruac ram kɛ ruacdɛ kɛ jɔwdɛ. Cikɛ lɔw dɔ̱ŋ tekɛ kumɛ kä Junub. Puɔ̱nydä mɛn guɛcä mi cäŋ ba rɔ luk ɛn Kiir kɛnɛ Riɛk Macar kɛ ɣöö lɔw kumɛ tëë lɔw. 4 million te ci li̱w kä Junub cikɛ fund, cikɛ tɔ̱ɔ̱cnä. But mi thilɛ violent mi lät yɛn ɛ violent ni banɛ te ni ko̱r ɛ Kiir banɛ joc ɛ kuanɛ ka attack ɛn area. Whether kuäär ɛ let kɛ Kiir kɛ cɔal ini mi guic kɛ rɛy Dinka. Cɛ riɛk bi lo̱ny. Ŋa̱cä jɛ ɛn täämɛ tëë mi ca nyuɔ̱th yɛ ɛ Kiir ɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ guic yɛn ɛ dee tekɛ authority i̱ biŋä ben threat wi̱i̱dä i̱ luɔ̱nyɛ Riɛk Macar. Kä ni America mɛ tëë ko̱r mɛ tëë ko̱r kɛ Saddam thilɛ South Sudan president mi cikɛ threat i̱ luɔ̱nyɛ Saddam kiɛ luɔ̱nyɛ maŋu thilɛ jɛ. Ɛn i̱ ciɛ nyuɔ̱th yɛn a. Whether African Union kɔlɛ yɛn aloŋ mi ya read African Union. Oh, African Union. Ɛ ca lar ɛ ca Kiir dämɛn ɛ ca Kiir moc kɛ warning. Ɛ ca lar America dɛ. Ɛn i̱ cia pär wec i̱ Kiir tëëkɛ mi ci rit kɛ 7 years ago. Kɛ ɣöö Kiir Mayardit thilɛ gɔaa. Jäl yɛn kɛ fake PhD ni ti garbage ti thilɛ wäl mi cia lat kɛ thilɛ company cɛr kä mi cia lat kɛ thilɛ mi cia luäk na cäŋ a wäl kä ran a lat kɛ jɛ ba tuɔm ni Junub. 0 degree. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n lat kɛ nyin kɛ kɛ brain ni ca cak i̱ Kuoth. Ciɛ kawai mi wa län kä kawai. Kɛ ji̱n ŋi̱ dhum mi ci pɛl. Ci school wä moc kɛ pɛl. Wi̱i̱ kɔm ni duɔ̱ɔ̱r mi läni. Jäl i̱ ŋi̱ dhum ya cak i̱ Kuoth. Mi ji̱n dɔ̱r cäŋ nyuur kä class kɛ 20 year ŋot bi still bi ji̱n a dam. Tëë mi ci Kiir ri̱t kɛ run ti ci wä. Ɛn ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi thilɛ ram mi bum jɔɔdu. Yɔ̱ŋ kɛ na tha̱a̱ŋ wi̱i̱ni ti bum. Mɛ wä Kiir ɛ sign deal kɛ Russia ɛŋu? Ɛ cäŋ dee yɛn a yan kɛ America now. Kiir tëëkɛ mi cɛ lat ni jɛn ɛ kuël ɛ wä sign deal ni kui̱ Russia. Ɛ mi cɛ ri̱ŋ yɛn a walɛ kɛ America dun dee Russia ben. Kɛn China. Derɛ cɛn kɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ kä Russia kɛnɛ derɛ cɛn kɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ mɔ kä Iran kɛnɛ Israel kɛ America. A dee li̱n kä third world war tomorrow. So mɛ latdä mi ŋot yɛn kä ɣöö Gat Macar. Ciɛ ɣöö ɛ tool mi dɔ̱ŋ di yɛ kulɛ jiök kɛ jɛ nyuɔrɛ yɛn a ɣöö cuarɛ te ko̱r ba dɔ̱ŋ ko̱r in tämɛ. Tin ca lat ɛ yiey dak cɛ lat i̱ kɔn ko̱r bɛcɛ. Ko̱r ɛn ri̱w territory ni diaal ca kä naŋ ɛ government. Kä backbone ɛ kual ɛ ŋäth i̱ ɛ jɛn the powerful backbone IO. Rɛy lɔ kä Jɔŋley. Now ci kumɛ cɛ interesting. Kä niɛn puɔth ni kɔ. Tɛ̈r kɛ ko̱r ku struggle kɛn thilɛ mi powerful thing mi support mi tɛ̈r yɛ to̱ŋ. Kɛnɛ ri̱ŋkiɛn. Tëë puɔth mi dee wä rom kɛ puɔth mi ca ti ruɛn mi jäl kɛ kuak ko̱o̱r mi dee rɔ wa peth kɛ kuak ko̱o̱r kɛ puɔth mi te kɛ kuak ko̱o̱r kum. Nyɛ Riɛk Macar kɛn a organize kɛ run. Cien bi wä kɛ long history. La piɛl na sɔr sometime kɛ ɣöö lät di duɔ̱ɔ̱r mi näk rɔ kɛ jɛ, kä näk wec kɛ jɛ, kä näk nɛ ku kɛ jɛ. Gat Macar idea mëë cɛ lɛl idea mi wrong. Ɣöö ji̱n bi duɔ̱ɔ̱r lat mi näk wec kɛ jɛ, kä näk rɔ kɛ jɛ, kä näk nɛ ku kɛ jɛ. Kä bi ɛn a la zero. Mäni ɛ ɣöö ni ram mi nyieny kɛ jɛ ɣöö bɛ ji̱ wä yieen rɔk ciɛ bi ŋa̱c. Cɛ gɔaa. Rɔ ya nyɔk ɛ tetdä kä future. Jɛn a ba lat yɛ. Wia guɛcɛ jɛn ɛn message. Ɛn cɔc ni ka te dee dun. Ku yɛ la ni wä bia continue ko̱r. Bia dhil ŋa̱c jɛn ko̱r in tɛɛr yɛn ɛ. Ciɛ wä kuäär Riek Machar. Kɛ ji̱n bi rɔ thiec kärɔa ɣöö kuäär bɛ kula Riek Machar di Riek Machar ca tetdɛ Kiir. Wä nɛ joc ni Kiir alɔŋ a bi nɛ com ni kä capital city. Bi target a Gat Machar. Kä mi wä nɛ kuɔŋ ni ko̱ri thirar ha. Kiir bi lɔcda jiäk bɛ kɔn dec dämä nakä kä wä bi Riek Machar a kuäär bɛ Riek pan ic kɛ jɛ kä Juba. Tɔrɔ ciɛ kɛ calculate. Yɛn ji̱ ɣa̱c wä te te ko̱r. Ala kuäärun mi nhɔk yɛn ɛ Riek Machar. I̱ kuäärun. Tam kä ɣöö na violent bia päl lɛl a guic ni waŋ Kiir. Wä yɛn nyuurä bɛ thil ɣöö bia ko̱ri kap kɛ ɣöö cɛ lat a yiey da̱k i̱ Riek cɛ guic ni kä ruaadɛ ɣöö ca bi ma luny. Kä mɛn la wuɔth ɛlɔ̱ŋ. Puɔthdɛ kua kumɛ threat Juba. So bia ku diɛl guec an bia lɛ wä guec ci ɣɔn ko̱ri känɛ te thi̱n. Kä mi wä yɛn lar i̱ Riek Machar i̱ tëkdɛ ciɛ jɛn tëk nɛɛni diaal fine bia kiɛ diɛl kɛ jɛ bia ko̱run la raar. Kɔn damage ja rɛy Junub already. Kä ja rɛy dun yɛn wari. Damage cɛ lat a Gat Machar ja rɛy dun dan kɛ 40 year. Ba na naŋ 100 year wä ba recovered. Ni ɛn ko̱r kɛ Gat Machar cɛ na näk kä Junub 3 million. Ɛ case mi dɔ̱ŋ kä Lɔw. Palɛ ɣöö tëë ko̱r mi kuɔk thi̱n a yɛn a ko̱r a ɣöö yɛn a ko̱r a bia cɔm näk kä Juba li̱p piny. An ɛ wiaa nyuɔ̱ɔ̱r thi̱n kiɛ wiaa guɛcɛ jɛ ɛn message in jal kɛ Thɛŋ Laŋ Garbek. An ɛ lɛl wä guɛc. Yɛn do̱r nua̱ri tin dɔ̱ŋ ŋot ba wä mi kä la wär moc rɔɔdu kɛ Riɛk bi Riɛk wä lon i̱ ji̱ run. Nyandɔw tëëkɛ mi latdi bakɛ mi tɔt cak ni mi wamɛ jany. Nɔ bi bul. Tirkɛ kɛn tëë lat kɛ ri̱wdun cieŋ i̱. La yɛn a go̱r thok duël kɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri a rɔ wee naŋ li̱th kä rɔadɛ kɛ duŋ do̱ri ti jɛn bä kɛn wut aŋuan i̱ yɔ ci Riɛk dɔ wä ben bɛ wä jäk ni kɛ lo̱n. Bul cieŋ no̱o̱ bikɛ i̱ gaat bul kɛ kɛn dee nyieny kɛ Junub kɛ li̱w. Cikɛ dee nyieny kɛ Junub kɛ li̱w. Bul cikɛ dee nyieny kɛ Junub kärɔɔdiɛn kɛn yɛn cɔɔl kɛ ɛ cäŋ wäk kɛ mäni bul te rɛy Jubɛ wa rɔ ma rɛy buli kɛ ma yɔm. Cikɛn Junub dee wä joc. Kuäärun ni Gat Macar tin cɛ lat rɛydun yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛn ti la guic yɛn mi cɛ ben kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱ri tëë kɛ weakness mi lat dee Riɛk Macar tin cɛ lat rɛydun. Cäŋ ni mi cɛ kɛ fail kɛ nyin kɛ 40 year cɛ näk ni na baŋ cɛ rɔ surrender. Jɔ ca ben wä lat kɛ kɛ ba kä cover kɛ kuëth kɛnɛ ko̱r. Ti ka beni bia ram a jɛ realize ni kärɔadɛ ɣöö ti ca lat Riɛk Macar kɛ ti nakä ni Junub kä nakä ni yɛ. Buɔl mi te ŋi̱th mi dɔ̱ŋ ca watdɛ cikɛ nyieny kɛn Gat Macar cɛ ŋi̱ car ni kɛn Gat Macar. Cɛ bi wä tɛr ko̱r Riɛk Macar ba kuäär. Buɔl mi ca juɔc rɛy kum kä IO Riɛk Macar kɔmandɔr diaal kɔn yakä juɔc kä Jubɛ. Kän kɛn kɛ näk wä kɛ Salva Kiir. Cɛ mac bi yɔt ni bi nyieny kɛ Salva Kiir tɛrɛ Riɛk Macar kɔm. Cɛ bi la̱t. Kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä gaatkun ca lar yɛ ɣöö wec guur ɛn wec guur mi cɛ i̱ cieŋ a jiäk ɛ cɛ thac. Ɛ ca kä jiök ni ram mi dɔ̱ŋ. Thilɛ mi lätdɛ kä nuäär Riɛk Macar känɛ mɛ cuɔ̱ŋ kɛ mac ɛ bɛ nuäär gaŋ. Do̱r kɔmandɔr nuäär diaal kɔn cikɛ cuɔ̱ŋ gaŋ kɛ nuäär kä gaŋ kɛ Junub. Ca kɛ dee bɛ näk Riɛk Macar cɛ ŋɛ ba nuäär jiök ɛ näk kä ciɛ jiök. Kui̱ yɛn gat wec mi gak kɛ yɛ ɛ cia näk kä pay yɛ lät kä mi gɔaa. La wee leny ni ram ɛn kulɛ gak kɛ yɛ. Ɛn gaat nuäri tëë ya juɔc kä dɔɔr Riɛk Macar cäŋ ɛ thɔɔr cia ni la̱tkɛ. Ni thɔɔr ca ni la̱tkɛ ni kä nɛy diaal ɛ ya gaatkiɛn kuɛ rɛy kumɛ kä IO ma manikiɛn gua̱nikiɛn do̱ŋ kɛ dɔr nakä kɛ lam kɛ ni juujuni ni thɔɔr ca ni la̱t Riɛk Macar ni Riɛk Macar cɛ kɛ ni jiö thɔɔr ni ɛmɛ cɛ wä kä Jubɛ cɛ kɛ ni wä jiö thɔɔr bɛ kä gua̱l ɛ te rɛy Jubɛ am thɔɔr. Kɛn kɔmandɔr Nuäri diaal tëë cɛ tha̱a̱ŋ Nuäri jiök na̱k ni kɛ kä wä kä Jubɛ kä wä bi nɛy rɔ surrender. Bia lɔ duɔth kɛ tetkun la jiök. Yɛn dhɔr Nuäri ci Riɛk Macar destroy kɛ decade. Ci tam ben ko bia realize one day. Cia bi nɛn now kä cia bi liŋ now. But ci tam thiak cɛ na bi naŋ 25 year nyɔk. Ɛ ɣöö ŋa̱t Macar cɛ lat in damage. Cɛ lät kä Junub kä cɛ lät kä yɛn Nuäri. Thilɛ rɛk, thilɛ mi ca fix. But rɛydun yɛn Nuäri rɔ cɛ nyɔk. Gat mi pɛl kuanyɛ jɛ bia min bɛ lat wi̱c mi wee ben kä kumɛ ni bia ŋa̱c kä ba ŋa̱c jɛ wec. Do̱ri ki̱th kiɛ do̱ri kuɔr kiɛ do̱ri 64 tribe kiɛ yɛn Nuäär kɛ li̱w. A min dɔ̱ŋ cɛ rɔ bi repeat ɛ nyɔk nɛmɛ. Poison coronavirus näk naarä confusion, näk naarä kärɔ kä näk naarä kɛ do̱r kä ba i̱ ben a pal kɛ dhaat bi na loc ni ɛn ciöŋ ni do̱r ti lo̱k naarä kɛ kɛ kä näk naarä kɛ kɛ kä bi naarä ben da̱a̱k kueth naarä kä do̱k naarä dɔri kä wä naarä na̱a̱k kam ni. Ti mi cä wä luɔc a thin an lo̱k a yak. Do̱r wä dee rɔn a kɛ jiäk ciɛn a nhɔkä lo̱k a ciɛn bä kɛ kɛn ti diaal a tɔ. Ko mi ci wä kuɛn kɛ dara thiak riɛk deri nyieny kɛ jɛ very easy. Kɛn tëë lat gat dee diak kɛ wä ram wä ben kɛ ni Riɛk Macar ba puɔ̱nydɛ ba bar kä matar kä ba cuŋ pärit. Gat Nuɔri derɛ pak ciɛ wik di. Mi ci raan wä cuŋ rɔɔdɛ tiek kɛ gat Nuɔri mi bum mi dee jɔwdɛ lɛ thuk ba näk. Ɛ gör kɛn idea Riɛk Macar mi yieen na rɔɔdiɛ röök bi na rɔɔ yɔr yieen rɛ cu. Idea. A good idea. Idea mi kuoth rɔ yɛn a nyamuɔr yɛn a ko̱r kärɔɔdun. Ɛn ram in ca yɛ wä tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ ja ben bä tu jɛn kuɔrun a gat Macar yɛn a ko̱r kärɔ. Power dee yɛn a tɛɛr ko̱ri ti million kɛ the same time ja wini. Ka̱n kɛ guic a Nuɔri diaal. Ka̱n kɛ car a Nuɔri diaal. Nuɔri. Ala respect kɛ dan luɔc jɛ thi̱n. Gat Macar la policy mɛ ɛ policy mi moc ni Nuɔri kɛ buar kɛnɛ ciɛŋ. Kä moc ni rɔ kɛ buar kä moc ni do̱r kɛ buar. Ɛn Gat Macar. Nuɔri kɛ nɛy ti luɔth kɛn wal. But behave ɛn ca ben ka̱m kɛ Gat Macar kɛ run a ti ca Nuɔr ja ba dhɔr jɛ. Ci Nuɔr tha̱a̱ŋdiɛn wä yieth nɛy rɔ pɔl tu kɛ Gat Macar. Mi kän ma tuɔɔk rɛydun ni kɛ mɛn Yecu kɔ. Kɛ raan cäŋ ci wä lätdi duɔ̱ɔ̱r la jɔc wi̱c ba ŋa̱c ɣöö ŋu lätdi. Lätdi ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, lätdi ɛ Kuoth, lätdi ɛ do̱r wecdu diaal kiɛ lätdi ɛ do̱r kɛɛliw ba ŋa̱c ma gaat te ruetkɛ ɣöö tëëkɛ mi bi tuɔɔk. Kiɛ tëë mi ba lat kua thac ni jɛ kua lat ni jɛ ɛ dialogue ɛ peace kiɛ ci lɛ wä ben ni jɛn ɛ la ko̱r ba kɛ ŋa̱c. Ɛŋäni wiaa guic thi̱n ɔ. Jiɛc da̱k kulɛ ben thɔn ni ɛn wɛy in thɔn kɛ ji̱ ciɛ wik. La wä ci kɛɛr ɛn amuɔ̱ɔ̱r. La ni ɛn case bä gat ɛmɛ ca̱r thilɛ mɛ guɛcä mi dɔ̱ŋ ci ri̱t bä mi da̱k very strong. La wä ca na näk ɛnɔ back and forth Junub do̱r jɛn bä kɛl wä dɔ̱ŋ wan kɛ Nuɔ̱ɔ̱r kɛ liw jɛn gat mɛ ca̱r. Now ca yɔr piny ɛnɔ. Ca yɔr piny ɛnɔ. Kuath thilɛ kan a mi thiec kɛ Riɛk Macar ɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Nuɔ̱ɔ̱r dee kɛ luk kɛ Gat Macar kualɛ luk Junub kɛ Kiir luk kɛnɛ Riɛk Macar. Dee Riɛk thiec mɛ näk na ŋu. Kɛ Nuɔ̱ɔ̱r ilo̱ŋ ŋot question Junub do̱r jɛn mɛ kɛ ŋot idiɔk. Wec mi bum ji̱kɛ South Sudan. Nuɔ̱ɔ̱r kɛn ja̱ŋ näk rɔm walɛ kɛ do̱r bum. Mi bäni jalab ma kä kɔn di Junub gaŋ kɛn wuni tin thuɔk rɔ naaw. Te gɔ̱r jɛ kɛ tɛɛr jɛ bi wun mi bum nɛn walɛ bɛ wä duɔth kä fiɛl yɔ. Riɛk a dɔl tɔ̱ kä Juba kɛ 30 million. Ca wä kuɛn a man da̱ŋ wä dhiec man bä raay ɣöö ca wä kuɛn a gaatkɛ. Ca wä kuɛn ni man thuni in a move on. Kɛ tial li̱w ni rɛy dɔaar. Dee mɛ ni a lo̱c ni kiɛn. Ram a dɔŋ yɛ thil gaat yɛ kɛ thuɔ̱k kä fiɛl. Ram a dɔŋ li̱i̱ bɛ lia̱a̱ thil a wäl mi tuɔm jɛ. Ram mi dɔ̱ŋ ja̱ li̱w kɛ bok. A ciɛ loc thi̱n. Anyway, jɛn a ba bä lat. Yiey Dak. Cia jɔɔc wä Junub cia näk. Ruac i̱ la ɣöö ca riɛk mi cia ku guic i̱ cɛ ku thuɔ̱k kɛn Junub cɛ rɔ ku näk ciɛ. Gulän Riɛk Macar rɔ ku thuk kɛ näk ciɛ ku ben yɔr na kɛnɛ kɛ than. Ram a ku wi̱i̱ thar jiaat ɛn min ca gaat kɛ thuk kɛ min ci rɔ näk kɛ kui̱ jäŋä kɛ bar kɛ tɛt kɛ nuaar kɛ ŋa̱a̱ny Junub dee do̱r jɔ̱ŋ kɛ wut ɛmɔ. Wä wi̱i̱ kɛ mi geeny ni wec te yɛn mi̱th rim ni Junub yio̱o̱ni. Kiir Mayardit. Ala Riɛk Macar a ka̱n kɛ diaal block them, delete them. IO a duŋni Parkul kä Jubɛ ka ka̱n mi bia active. Ko̱r Riɛk Macar yɛn a jɛ. Ca tɛn la business, bloody business, family. Riɛk Macar. Kɛ nɛy ti ka mi̱th tuar riɛm ni Junub, ka gaat Junub ti a list ti ram mi dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ kuany raan ni tɔŋ. Kɛ ram mi dɔ̱ŋ cäŋ a gatdɛ naaw cɛ te kä Uganda ja puɔr kɛ bɛl la gua̱ndɔɔŋdɛ kiɛ gua̱ndɔɔŋdɛ. Kɛ nɛy ti wä mi mi̱thi tin luɔt kɛ riɛm Junub guɛɛri. Riɛk Macar kɛn cousin kɛ Kiir Mayardit. Wä ji̱n president kä world ca signature sign Queen Elizabeth kiɛ King who Charles Emperor ni powerful people kä Western European wherever. La nyoth jɛ ti power. Any situation deri control as a president kä Junub. By force, by God fire, by God power, by human power, by gun, by pencil. Ten authority power ka te dadu. Gaat Junub tin buɔyɛ fuck. General tin jɛ rɛy duaar buɔyɛ kɛ fuck. Tɛr kɛ dignity. Duk kä tɛr kɛ dignity Junub. Min kuŋä hurt alɔŋ. Kiir Mayardit. Riɛk Macar mi tëë raar nyieny yɛn a jɛ. Cäŋ bia commando kun dee jun dee ni kun bia kɛ thuk thilɛ riɛk. Ci Junub rɔ bi cɔk ciɛ kɛ jiök kä riɛk ɛ tetdä du. Ɛ wi̱i̱ mi moc jiɛ 40 million, 30 million. Wal niɛn commando ti la loyal kɛ ji̱. Gaatkiɛn kä Uganda. Live kɛn paycheck to paycheck. Mi wa käp after 6 months. Kiir. Riɛk mi ɛ enemy, cɛ mɛn ɛ enemy Junub, derɛ te kä bush, derɛ yɛn te ko̱r yɛn jɛ. Cɛ join ni ji̱ kiɛ cɛ join ni ji̱. Derɛ te long war. Ci na da busy kɛ rebel kɛ ko̱r, rebel Riɛk Macar kɛ 50 year. Wal niɛn ko̱r a biɛ, ko̱r a no, ko̱r ilik, ja lap, ja te tok tok ni kui̱c indɔ. Gaat Junub te nak rɔ kɛ kɛn dee Junub gaŋ run. Nɛy te thuɔ̱k rɔ kä Junub na. Kui̱ Riɛk Macar kä kui̱du. Kiir Mayardit ala criminal te nak kä Junub kɛ guɛɛr guic kä this time. Whether a wan mi bäni dhɔrun Tuc Mayardit bɛ wɛɛr ɛ Junub. Mi go̱o̱r yɛ South Sudan bɛ te good future, bɛ te kɛ good education, life, happy future. CID kä Junub. Riɛk Macar kɛn cousin kɛ three. Go̱o̱r ɣöö this time kä nyuur kä Junub silent. Bɛ move on kɛ tek Junub. Kä mi ni rebel mi te ko̱o̱r a te ko̱o̱r cia joc ni ji̱ kiɛ ci joc ni kɛ bɛ te ŋuɔ̱t. Ci wec rɔ dee näk. Lätdi kɛɛl kɛ kumɛ mi te tha̱a̱ŋ dɔ̱dɔɔr ja ko̱o̱r kɛ ji̱. Ka ni rɛy wec te tekɛ ni kɛ party kä ka ko̱o̱r kɛ ji̱. Junub ɛ cɔk rɔɔdɛ kä ji̱n ɛ kɛɛl kɛ kɛ lätdi kɛ kɛ kɛɛl. Kiir Mayardit. Cikɛ ŋuɔ̱t. Rebel a tëë dɔɔr mɛ te yɛn ko̱r kɛ jalap ka̱n yɛ moc kɛ kɔm ni ɛ Bashir. Kä ci yɛn a bä raar bia kɔmandɔr tin kɔŋ jiök na̱k rɔ ram ci yɛ kɛk i̱ ciɛɛr a surrender kä bi ciir inakä jɛ ci thiɛy. A bi Junub wä mi näk rɔ kä te yɛn ko̱r kɛ jalap kä thilɛ yɛ party ni ti cu wä mi lät kä Bor Sudan kä Khartoum kä te yɛn ko̱r kɛ wumɛr. Junub go̱r ɔ bi clear this time. Kiir. Rebel mi te ko̱r kä ji̱ a te dɔɔr a thilɛ liŋ a te ni liŋ negotiation kɛn peace. Mi bi yɛn a wa luk kam ni wi̱i̱ni yɔ cɛ wä däk piny bɛ loc kä bush bi loc kä city du. Ca wä joc ni ji̱ ji̱n kumɛ regime kɛn ci joc ni kɛ fine. Ram kɛl ci wec. Ram kɛl ci wec ji̱n mi ciɛ kɔn mi ciɛ joc a rebel bi a continue bi wec ruac. Bi wec tekɛ ŋuɔ̱t mi ciɛ defeat a rebel bi caap Junub bikɛ wä kä Junub bikɛ wä te duel gɔ̱r duel wal. Roni matari piu ti gɔw. Kän ca joc ni ji̱ bi rebel a ben lat ɛn wec. Bɛ tekɛ solution. Ko̱r ca dee tɛr tha̱a̱ŋ rebel ya rɛy wec kɛ ji̱n kä parliament. Tha̱a̱ŋdiɛn a dɔɔr ka ko̱r tha̱a̱ŋdiɛn a rɛy wec kɛ guɛɛr niɛn guɛɛr naŋ kɛ everything tin rɛy Jubɛ ci Kiir wä nɛ kɔn a this state ti wä nyuut ti wa guic ni wä bi̱em kɛ wä bikɛ ji̱ yɔ̱a̱n mac bä dhaatu. Kiir Mayardit. Ko̱r a tekɛ solution a rɔ lɛyɛ. Junub ca yiɛɛr mi dɔ̱ŋ bi nyɔk ɛ kueny wä nani kä 100 year. Kɛ lia̱a̱ mi ka li̱th in gaat Junub. Kän ba yɛn tëër kɛ kuäär jani kɛɛl kɛ ji̱. A lät yɛn kɛɛl kiɛ yɛn a luk rɔɔdun ni. A ku te solution in ko̱r this time. Ɛ rebel mi wa joc ni ji̱ ba i̱ joc ji̱n Kiir. Kä ŋo̱ i̱ joc ni kɛ joc kɛ bi ram kɛl bɛ wec bɛ te peace. Junub cɛ displaces ka duar everywhere. Thol kɛ yiër kä Libya, West Africa, East Africa, Western world. Ja everywhere. Lia̱a̱. So yɛn IO rebel i̱ ɛn bia ku diɛl guec. Mi guic yɛn a kuäärun Gat Macar. Guic yɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee Kiir la ca̱r after 2 year ɛn luɔk kɛ rɔ kɛn a Gat Macar. Dee yɛn violent, dee yɛn mäc la kueŋ piny a mäth. Dɔ̱ŋ dee kumɛ rɔɔdɛ lɛ wä luk kɛ raan. Mi ca ji̱ provoke kɛ violent. Mi ci na guic ca ji̱ moc respect. Dɔ̱ŋ dirɛ wä ca̱r. So Kiir mi wec a guic ala ɣöö ɛn kui̱ IO cikɛ te respect mi nyuth kɛnɛ la dic rebel. Cɛ te respect mi nyuth kɛnɛ kumɛ Junub. Kiɛ nyuth kɛnɛ Kiir. Maybe dɔ̱ŋ dee Kiir wä ca̱r. Kɛ kui̱ Gat Macar. But mi wä yɛn use ni violent. Kä jɛn ɔn a violent an tämɛ thuk rɔɔdɛ Nuäär kɛnɛ Ja̱ŋ. Thuk rɔɔdɛ IO kɛnɛ regime. Mi ŋot ɛ to̱l ni kui̱ IO kua territory ni diaal kä IO capture. Ŋot ɛ zero. It seem like Riek Machar cɛ fail in war kä politic, cɛ fail in war kä ground. So please, yɛn ji̱ IO lɛl lɛ wä ca̱r thi̱n. Math jɛ ca gɔr ɛ yey dak. Ca gɔr jɛ ɛ communication diɛn kɛ Damasiri, Wudi Ali, support, I don't know. La wen ca lat, lɛl lɛ wä kuɛn yɛn ji̱ IO. Kä ko̱r mi cɛ buɔ̱m yɛn ji̱ IO. Lɛl lɛ nɔ kɛ cie cɛ lat. Lɛl lɛ peace lat. Bia yiëëkun safe kä bia yiëëkun lɛ safe. Ko̱r ɛ wä ba gaat kua jiök ɛ nyuɔr ɛ liɛp ɛ kumɛ mi jäl kɛ kuak. So nyuɔr ɛ thi̱n yɛn Nuääri in general. Ɛ jɛn math ɛ jɛn baba thöp ja jäl kä media dɔ̱ŋ bi raan ɛ thia̱ŋ piny. Min ca gɔr ɛ yiey dak. Kɔn den ɛ go̱r ni peace ɛ wä banɛ rɔ thuk now. Kä dɔ̱ŋ tëëk riɛm ɔ dɔ̱ŋ mi bi kɔn bɛ mat kɔn diaal kɔn do̱r jɛn bä 104 run ɛ bi liɛm ni piny ɛ tekɛ regime kɛ tekɛ ŋu. Bi kɔl ɛ ben cuɔ̱ŋ ni la Junub run. Think twice ɛ kän kɔn rɔn ɛ wipe out kä Junub. Peace ɛ jɛn bi yiey safe. War cɛ yiey di safe. War mi ciɛ ɣɔn kä thuk ɛ na la wa ba peace. Cia nɛn ɛ Israel now mɛ ci ko̱r tiɛth ɛ ka wi̱i̱n kä rɔ̱ kɛn ca bi Iran ni you win. Please kuɛ stop ɛ wä bi ŋäc jɛ kä masala. So wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ kärɛ. Ithɛ cäŋ cit buɔ̱m kɛ ko̱r kä guɛc kɛ jɛ thuk yɛ rɔɔdun la tiɛn nɛy ti te kamnikun ti ba negotiation ba ɣɔn. Kɛ peace. Ko̱r ca dee kuɔk thi̱n kui̱ kɛl mi kui̱ kɛl mi gäŋ ɛ cänɛ kɛ pay nyaadɛɛŋ thilɛ luaŋ. Ri̱ŋ nath dee na rɔ wa thöp kɛ ri̱ŋ nath. Käth na kɛl dee riɛ tɛɛr ko̱r kumɛ mi tekɛ dɛy mäcni ti derɛ duec kɛ 1 year full. Ti ci cɛ gap cɛ run out of bullet. Ma ko̱ru yäŋ ji̱ rebel yu läni ɛ gɔaa mac du kɔn ni ɛ calculate kɛn ɛ dɔm mac dɛ ni yɔt kɔn ni ɛ lat wi̱c muɔ̱ɔ̱n a kɔn ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ko̱r do̱r ti million ciɛ bi wä tɛr kɛ ŋi̱th du kä ruadu kɛ tetdu. Do̱r jɛn 104 mi tëë mi ca lo̱k bikɛ ben kä Kiir. Wëë jiɛn kä dialogue run wëë wa ko̱r cɛ bi ɛ do̱r nuɔ̱ɔ̱ri kä ruat bi te kä fiɛl kä ruatdɛ. Wëë Kiir Mayardit juɔcni do̱r jɛn 104 bɛ kä juɔc yiër kɛn diaal. Kä wa sign ni peace ba sign bi yiey nɛɛni diaal bikɛ thiec. Ɛ jɛn an ba ben thok ɣän ni yɛn ji̱ IO. Thank you, Nyibol Deng Dit. Lɛl wä guic ama thiec ɛmɔ. I know in ko̱r tëë nɛy ti wä ko̱r cɛ tuɔɔk already ŋamɛ ba kulɛ jiök nyuuri. We are deal jɛ guic. Ko̱r bä mi cia ɣɔn kä gäŋ ana la wano ba peace ciɛ buarɛ wä sign kɛ peace. Cäŋɛ ko̱r one on one mi ca i̱ buŋ kärɛw ciɛ dee kuɔk thi̱n. Der lɛ wä nyuur wä ram mi bumä kä mindiɛn kä brain kä cɔw kä mac kä bith kä ruac kä galam bikɛ lɛ wä calculate. La ko̱r mi di̱i̱t lɔcdu lɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛ rɔk kuath thop la thuk ji̱. Ŋäni wɛ̈ɛ̈ guɛcä jɛ message yiey dak in cɛ lat. La lɛ wä guic in nuɔri diaal kiɛ IO. Ban ŋän ko̱r dee peace dee lɛ sign cɛ marɛ. Kui̱ nuɔri dee peace dee sign. Junubä jɛn wecɛ kɛɛl ci naar a bi thuk kɛ ko̱r mi bɛl a wee ɛn ni kɛ peace run. Ɛŋu ba kulɛ thuk nɛy ti bum na kam ni nath kä bi na lɛ wee ɛn kɛ peace run. Ɛn ni bia takä mal Kuoth yɛ guic kä cuɔ̱ŋɛ bumbä. Yɛn nɛy diaal tin te kam ni nath wec gua̱a̱r wanɛ ruac kä Junub. Wanɛ ruac kam ni rebel kɛ kum. Wec ci na cua guic ni rɔ la TV bi nɛy da̱ŋ rɛw nyieny kiɛ do̱r da̱ŋ rɛw bikɛ nyieny ɛ bɛ thil nɔk kɛ ciec ciɛ ni kam ni nath. Yɛn do̱r ɛn kɔŋ bä wanɛ nɔk kɛ ciec ciɛ ni kam cia guic ɛn tɛmɛ ro̱l kawaini. Yɔt kɛ Iran kä do̱r kawaini tin bo̱o̱r diaal. Iran lä ni nɔk kɛ ciec ciɛn kɛ Israel. So wanɛ kä bä tu wanɛ nɔk kɛ ciec ciɛn kam rebel tu. Cäŋ ni mɛn ri̱wdun mi yɛn lo̱k yɛn Kiir, Kiir bia lo̱k do̱r kɛl wɛrɛ wa cuŋ ɛ lo̱k ɛ Kiir cɛ Kiir bi defeat. Kɛ ɣöö kumɛ do̱r ti jɛn 104. Kiir tëë power nyuurɛ wi̱i̱ kuaknɛ. Ci do̱r kɛl, do̱r kɛl bia wamä kä wer ko̱r kɛ kumɛ kɛ tetkɛ. Yɛn do̱r jɛn 104 wä do̱r kɛl rɔɔdɛ wä cuŋ wëë tɔ ko̱r kɛ kumɛ Junub biɛ dhil ŋa̱c ciɛ bi joc ɛn kumɛ Junub. Canɛ fail mëë cä kɔn ko̱r kɛ jalabä jɛn ɛ naŋ kɔn 21 year kän kɔn government of Sudan overthrow until now. Canɛ bɛ ɛn kɛ peace. So biɛ dhil ŋa̱c ɛ ɣöö do̱r Junub ti jɛn 104. Do̱r kɛl bi ruac cuŋ bä wä nyieny kɛ kumɛ Junub lo̱k kä Kiir. Wëë wan ni jɛn kä ruaadɛ, whether a politician kɛ, whether wëë ruac kɛ Russia kɛ China kɛ US kɛ Europe kɛ ŋu, kä ni jɛn kä ruaad. Ciɛ kumɛ bia overthrow. Why? Kɛ ɣöö jɛn kä ruaadɛ. The same thing, cäŋɛ jɛn Nuɔ̱ɔ̱r bä mi wa jiök wä tänä ni ko̱o̱r ŋot ɛ ciɛ kumɛ bi joc kä ruaadɛ. Jiöth nɛɛni ti billion ɛ jɛ la te power kä kɛ la liɛŋ kɛ Kuoth. Kiir ɛ cäŋ wäni yɛn kɛ dialogue kɛ peace kiɛ negotiation baŋ kä kɛ yɛn do̱r jɛn 104. Derɛ wä kɛ wec kɛɛliw 99% tëë mi ca nɛn kä ruac in lat kɛn ɛ bumä. Derɛ wä nyuur guɔ̱ɔ̱dɛ. Mɛ go̱o̱r yɛn ɛmɔ mi go̱o̱r yɛn jɛ duel gɔ̱rä duel wal kɛ yio̱w kiɛ mi derɛ change kä policy kiɛ kä lɔw. And then derɛ wä guic kä parliament ɛ bɛ wä okay. Ala wee ɛmɛ behave ɛmɛ ca nɛn ɛ ca diaal kän täämɛ ruac kɛ kɛ jɔw kɛɛl kɛn diaal. Ko kärɛ. Ji̱n mi ji̱n kuäär ŋäcni mɛn ba lo̱k ɛ cap. Ŋäcni mɛn ba lo̱k ɛ citizen. Kɛ ɣöö citizen mi wäkɛ wä te kä ɣöö jiök kɛ ji̱ lɛl nɛmɛ kä wi̱c ɛ lo̱k kä jäl kɛ ni kɛɛl kɛ nɛy ti million. Ɛ jɛn ɣöö bi ɛn bikɛ ɛn kɛ ɣöö ba jiök step down tomorrow. So mi ca i̱ jiök ɛ kɛn kɔn i̱ request ɛmɛ ca request kä ji̱ mɔ biɛ dhil la̱t kɛ ɣöö biɛ ŋa̱c i̱ power jäl kɛ kɛ jɔw kɛɛl kɛn diaal. But mi rieri ni kä rɔɔdu ji̱n do̱r kɛl. Mi ciɛ kuäär mi te lɔc ɛ ben i̱ liŋ cɛ yia liŋ. Ji̱n do̱r ɔmɔ. Thank you. Obɔŋ. Ɛŋäni diɛ. Lɛl ɛ wä nyuur. Ɛn a yiëë kɛ lɛ sip. Sign a peace. Na ci dee ŋuan ilɛy na rɛy ruɔp. Kui̱dun yɛn wari ci dee ŋuan ilɛy dɔaar ibi na tɔ dɔɔr yɛ lɛy. Ko̱r ca dee kuɔk thi̱n kɛ bi te ni gua̱n na rɛy ruɔmni kɛ bi te ni man na rɛy ruɔmni kɛ bi te ni gaat na rɛy ruɔmni. Ni ɛ Riek Machar mi cɛ kɛ fail kɛn attempted kuuni kɛ T20. Cɛ näk ni Junub, cɛ yɛ näk, cɛ rɔ surrender. Fine, ana wä kɛ peace. Cia lɔ wän bä kɛn ko̱r ŋot ɛ cɛ nyan cɛ lät. Ko̱r in ba lɔ nyɔk ɛ kuɔk thi̱n from now 2026 to 100 year ɛ bee tɔ. Nɛy tin bi ŋot kä field ka winɛ. Tin bi ŋot te li̱th ka winɛ. Duɔ̱ɔ̱r mi cɛ rɔ nyɔn malɛ na la nyuur. Kiir Mayardit mi latdɛ ni peace kä ɣöö do̱r mi ciɛ lar bä te peace. Te ni kɛ peace kɛ jɛ. Tëëkɛ mi nɛɛnɛ kä yɛn tha̱a̱ŋ nuääri ruac yɛn i̱. Tëë kɛl mi go̱o̱r ɣä bia ŋa̱c. Ɛn ba jɔ message ɛmɛn ca gɔr ɛ yiey dak. But ɛ jɛ riwdɛn ti diaal ti. But ca tuɔk ɛ nɛn la dara simple jɛn ɛ tuɔk ɛ jɛ ti mi ca tuɔk ɛ nɛn. Min bia ŋa̱c. Ala Junub territory ni diaal tin kɔn ti la wi̱i̱ kumɛ. Cia ŋa̱c ni kä Jalap mɛ te kɔn ko̱r kɛ Jalap. Ɛn ëë mi ci Jalap ben la wee rɛydiɛn, right? Ɛn ci kɔn a gaŋ ni ɣöö nɛy ɛ la Jalap kä Jalap kuan ni do̱r mi dɛɛr. Ɛ mi cieŋ fight kɔn kä ɣöö cɛ dee ben rɛy territory ni kɔn kä ɣöö tëë ni kɛ wecdɛ mi cɛ bi̱el kɛ 70 year. Ti ci wä. Aŋot ɛ dee kɔn tɔ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö do̱r mi dɔ̱ŋ mi kulɛ go̱r ɣöö bi ben rɛy wi̱i̱ni territory ni kɔn. But min bia ŋäc Junub ɛ jɛn wecɛ kɛl ɔ. Ala wi̱i̱ tin kɔn diaal territory ni diaal in kɔn kɛ wi̱i̱ Junub. Mäni ji̱n ɛ cäŋ ɛ ji̱n bi ben ruëë ji̱ run. Wi̱i̱ ti kɔn bikɛ dhil protect bikɛ a wi̱i̱ ku mi cäŋ ɛ ji̱n kuäär run whether bi wɛɛr bi wɛɛr bi wɛɛr rɛy do̱r ti jɛn bä kɛl wi̱i̱ dɔ̱ŋ ŋuan. So mi lat kumɛ ɣöö ŋäni bä wä. Ɛ jɛn ɛ guiy yɛn ɛmɛ te kɔn ko̱r naŋ ɛ kɔn 21 year mi cakɛ ben käp kɛn wi̱i̱ diaal ɛ kɔn. Buma. Yɛy Torit. Any territory. A köpɛ ni wani jokɔ my wood ɛ wani rɛy wi̱i̱ni Junub Dinka rɛy Nuɔr rɛy Tɛr rɛy ŋa. Territory ni diaal ɛ kɔn. Ɛ jɛn ɛ ku kɔn ɛ bɛ naŋ 21 year banɛ bɛ te back and forth ca capture ɛ kumɛ jɛ North ca nɛ bɛ recapture, ca capture ɛ kumɛ North banɛ bɛ recapture. Kiir mi latdɛ ni ɣöö wëë kä territory ni thilɛ wec mi wec Junub mi dee thil best. Thilɛ kumɛ wec mi dee jiɔk ɛ ji̱n a thil i̱ best wi̱i̱ni a köpɛ mɛ la tɛɛrɛ jɛ la näkɛ jɛ million. Kɛ ɣöö ba köpɛ recapture kä Jalap. Nasir nɔ, Maiwut nɔ, Jɔkɔw nɔ, rɛy wi̱i̱ni diaal, rɛy Ja̱a̱n, rɛy Nuɔr, rɛy Bär, rɛy Tɛr, rɛy ŋa̱a̱c ni gua̱a̱th ti territory Junub thi̱n. Wi̱i̱ diaal tin kɔn ci kɛn dee Junub SPLA näk 2.5 million human. So kumɛ mi go̱o̱rɛ ni territory nikɛ a wee rɛy territory, a wee rɛy territory nikɛ. Ji̱ rebel mi ŋot ko̱r wi̱i̱ ben run bi ben tɛɛr territory bi ɛ luɔc jɔk. Thilɛ mi wä rɛy ɣa̱a̱li, thilɛ mi wä rɛy caam ni diaal. So ci yɛn kumɛ bia no̱o̱bi i̱ wec ɛmɔ ɛ wecda i̱ ci bi ben thi̱n. Cɛ make sense. Mi ji̱ rebel ala wec ɛ luni best Junub. Mi wec kumɛ Junub bɛ te best ɛ wanɔ. Wacɛ ben a kap kɛ rebel bi kumɛ a bä Bɛ jɛ ben ɛ nyɔk kɛ naŋ. Yɔ ci wä bi ɛ bɛ nyɔk ɛ naŋ. Ci ji̱ do ci ca bɛ te rɛydiɛn. Ci wä kumɛ ba yɛ kua̱n lo̱o̱k kuɛ ci nɛ yɛ go̱o̱r lo̱o̱. Rɛy territory ni Junub ci nɛ yɛ go̱o̱r. Territory ni ti ci ɛ näk 2.5 million. Dee ji̱ ben ɛ jiök kɛ caapku i̱ territory nɔmɔ ci nɛ yɛ go̱o̱r i̱ bi nyuuth thi̱n. Ma yɛn tɛɛrɛ ni mi tekɛ positive mi regime go̱o̱r yɛn ɔ bia regime change. Tɛɛrɛ ni jɛ ko̱r kɛ regime ci kumɛ regime cɛ territory a käpɛ bi yɛn a luny jɔk bia yɛ ben a käpɛ. So it doesn't make any sense to tell the government not to enter into their territory. Akoba is South Sudan territory. Waat, Maiwut, Jɔkɔw, any territory. All this territory took 2.5 million human being life when we were fighting with Arab. You don't have authority to tell South Sudan government not to enter into this territory, into whatever, into those territory. If you are a rebel, you have to know what you are fighting for. Even if government recapture this, any one of this territory, your point or your goal is to come and retake this territory from government. But you don't have authority. If you are a civilian, you don't have authority to tell the government not to enter into whatever, all this territory in South Sudan. All of this territory, South Sudan fought with Arab. And this territory took 2.5 million life. Who are you to tell the government that don't enter into those territory? Doesn't make any sense. So ma ca bara wa jiac kɛ ni ka bilɛ ci nɛ yɛ gör. So kumɛ mi wäni jɛ rɛy territory ni kɛ a wee rɛy territory ni kɛ. Let the government go to their territory. Mi ji̱ rebel bi wä luny jɔk go̱o̱ri ni territory bi ɛ bɛ nyɔk ana. Ɛ wec mi te di ruac kɛ ma ca rɛy in ku lut. Kumɛ ɣa̱c ɣöö mi ka̱n organize ɛn ca mi go̱o̱r kɛn ni dee kɛ naŋ kä barak ni dee kɛ wä ti ruɛn thi̱n. Wec ɛn kumɛ bɛ rɔ ruac kɛɛliw ca bikɛ tekɛ order kiɛn kɛ demand kiɛn. Mɛ te kɔn ko̱r kɛ jalap ci cap rɔ include la nyɔth Nyawarɛ dec duar, hey, di Nyawarɛ dec duar, Nyawarɛ guam. Jɛn la jalap wee mi lätdɛ ni business ni kɛ rɛy kun, rɛy dun ni. So Kiir mi latdɛ ni wee rɛy wi̱i̱ni territory ni kɛ highway. Ko̱ ŋot ɛ cäŋ lar ɣöö no bi Kiir bɛ lɛm thi̱n tomorrow by force lo̱k yɛ kiɛ nhɔk yɛ. Which one is better? Ba gaat kɔn a jiök kɛ wiaa nyuɔrɛ without gun. Why army? Some of Nuer people push some of innocent children to war. They will tell White Army to go and sit and wait for government with a stick in their hand. Don't let government to come and take our territory. Wal mɛ tɛr kɛ territory ni diaal a tɔr ram mi dɔŋ ci displaces, ci wänä kä Kenya, ci wänä kä Uganda, ci wänä kä Ethiopia, ti kä refugee, te Junub list, gaŋ a territory ni value, dignity. Korun tɛr jɛ fiur. Ɛ ɣöö bi tɛr ɣöö i̱ ba ja̱ŋ kɛ Nuɔ̱ɔ̱r da̱a̱k ba kɛ divide i̱ bikɛ cieŋ kɛ very different flag in South Sudan. It will never happen. We will talk again. Mi gui yɛn ɣöö tɛr yɛn ɣöö. Tëëkɛ mi anɛn, I don't know. Thilɛ ja̱ŋ mi go̱o̱r nɛy rɛy territory. Ci ja̱ŋ kɛk, ci nɛy kɛk, nɛy lo kɛk ja̱ŋä. Ci nɛy go̱o̱r bɛ rɛy territory. Ca dee rɔ regime. Ma ji̱n mi te ji̱ rebel tɛr regime kɛ ɣöö regime ɛ jɛn back and forth kä territory ni diaal ɛ ti ɛ jɛn back and forth. Ca käp ɛ kumɛ, ca käp ɛ rebel, ca käp ɛ kumɛ, ca käp. Ci bi tɛr ɣöö do̱r Junub ba kä ku ba kä lath wen kɛ ɣöö thilɛ wec mi banɛ da̱a̱k thilɛ bɛɛr mi dɔ̱ŋ. Mi wi̱i̱ tɛɛr ɣöö ja̱a̱ŋ bikɛ wä ni kui̱ kɛl kɛn diaal bikɛ nyuur kui̱ kɛl bi nuɔ̱ɔ̱ri nyuur kui̱ kɛl cia bi tuɔɔk kä Junub. Kɛ ɣöö jɛn ɛ te tha̱a̱ŋ mac ni tha̱a̱ŋ nath. A da̱k i̱ wec a kua divide. I̱ let us divide South Sudan. Let Dinka sit in their side and let us sit in our side. It will never happen. And then some of you guys talk about Eritrea. Let us be like Ethiopia and Eritrea. We are one. Eritrea and Ethiopia are different tribe, different nation. We are not like them. If you fight with government, fight with government to change the regime policy rule, not about to divide South Sudan into two. We are too small in that country. Nyieni la wä joc ni regime. Wi̱i̱ regime joc run bi wec bi ɛ ben change, bi ɛ ben develop, bi citizen do̱r jɛn bä kɛl wi̱cdɛ ŋuan. Bi kɛ bɛ rule as their leader. Let us have our own flag. Let us stay in our own land. Let Dinka stay in their own land. Where? Kä Junub ba da̱k where? Da̱k jɛ where? Ni mär thilɛ bɛr mi ca sign. Ca Muɔdɔŋ, ta Muɔdɔŋ kɛnɛ Mandɔŋ jäŋä ta kɛ gua̱kɛ Nilotic ɛ luɔkä. Ci na ben kä Egypt kiɛ bana where gua bana thin. Ja̱ŋ kɛnɛ Nuäär rɔk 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 ta kɛ kɛ. Do̱r jɛn bä kɛl wi̱cdɛ ŋuan. So ba na ben da̱k ɛ thaadi. I know ca na pɛ ruac kɛ riɛk mi ci dit, kä ci ŋuan kɛ jɛ riɛk, dee ra easy kɛ dee riɛk lar banɛ rɔ da̱a̱k ti thi̱n. But kumɛ ni ca kɔn luäk kɛ kɛn white people ca kɔn luäk kɛ policy kɛn ɛ lɔw. Ɛn ɣöö mi fight kɛ ɣöö regime, to change the regime or to overthrow the government, you don't fight to divide the country. You fight to change the regime policy or rule. Or to overthrow the government. If you overthrow the government and become a leader in that country, it means that all the citizens are your citizen. I know lɔcdan jiäkä kä Junub. Nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w. Cäŋ bɛ kɔn wä ruac jiääk mi jiääk bi ram ɛ jam car kä ruaadɛ bi ja̱a̱ŋ wä guic bi te ni duel wä kɛ bɛɛru. Te ram ɛ ba bi lem. Gabelɛ cɛ kɔn bi naŋ, tribalism cɛ kɔn bi naŋ. Kumɛ bɛ tɛr lɔw ti bɛ ŋa̱c i̱ ko̱r in tɛɛrɛ kɛ rebel iŋu, kä rebel a ŋäc jɛ ko̱r bɛ tɛɛr kɛ government iŋu. Kɛ ji̱n mi ji̱ rebel bi ɛ dhil car ɣöö ɛ ji̱ rebel leader mɛn tɛɛrɛ kɛ kumɛ bi go̱r ɣöö kumɛ regime bi ɛ joc. Ŋot ɛ wec bi car kɛ kui̱dɛ, development, school, road, airport, clean water, medication, everything. The same thing amäni ɛn kumɛ bɛ ŋa̱c ɣöö rebel mi wacɛ defeat ba continue ba ruac ɛn wec ɛn ɣöö cap ɛŋu mi ba go̱r school, medication, clean water, airport, road, everything. I know bɛ kɔn naŋ many years ɣöö banɛ reconciliation kɛnɛ forgiveness bɛ kɔn naŋ time. Go̱rɛ nɛy ti gɔw ti bi te between us. Na mi gak la go̱rɛ nɛy ti gɔw ti bi te between you guy. Ci bi te ni nɛy ti bi te kä gossiping. Ci wä guɛr kɛ ram, ci guɛr kɛ ram la kuoth the fire more kɛ guɛr kä wä go̱rɛ bi nɛy ti te kɛ conflict. Kɛ kɔn biɛ lar banɛ yiëë kɔn save kä Junub. A jɛn a latdä ɛn cɛ gɔaa bia tekɛ mal, thank you. Ku baŋ ɛn Kuoth jɛ guic. A la Kuoth luakä jɛ kɛ lat. Lat ciɛ lat tɛn alone. Lat kä brain. Ko your heart Bi ɛ release, bi ɛ let out. Bi forgiveness. Amäni Kuoth bɛ bä rɛydun tomorrow. Mi ci kɔn bi nyuur ɛ kɔn bi ɛ car wä Junub ko̱r cɛ di̱t. Ɛŋu mi bi solution ɛŋu? Ɛŋu bi kɔn save kä Junub? Ja ŋi̱th ni kɔn kɔn do̱r ɛ billion kä Junub. Gossiping anɛn ɛmɛ kä South Sudan, ci na riŋ wanɛ, ci na riŋ wanɛ, ci na riŋ wanɛ, ci kɔn bi luɔk. Ni rɛy government ti nɛy ti ŋuan ti big mouth. Some of them have a big mouth, gossiping outside with rebel inside, inside where the government carrying all the news and this is too much. Government have to control this thing. Koni ɛn parliament tëë ni ti nyuur ti wa mi naŋ ni wä kɛ tɔ ko̱r rebel kɛnɛ government kɛ million year. Ca business. Ɛn ko̱r cia nɛn mäni yi lik na tɔ kɔn ko̱r kɛ Junub na li̱w ni kä yi lik na ɛn Junub. Yɛn in ko̱r lɛ rɔ kä Sudan ni ci kɔn te ko̱r in kɛ jɛn jalab na. Kɛ am news ɛn cia kɛ guic. Cikɛ kɛ lac today ca nɛ wäl näk, ca nɛ wäl dhiec näk, ya kä border thɔŋ mi. Border Sudan kɛnɛ South Sudan. Bi na wä mi bi kɛ na busy rɛy South Sudan. Bi na wä mi näk na rɔɔdiɛn. Ko̱r mi dɔŋ a wä mi ben kui̱c mi. I don't know. Cien jiɔŋ yɛ yɛrɛ bol ikɔn ko̱r ca wɔn kui̱ nuɔri. Now thilɛ mi wä. Ɛ time ko dee sign and peace. Gan Macar mi ŋä yɛn ɛ cɛ jiɛn kä run di 60. Ɛ 78. I think ɛ 70, ɛ 79 this year, kiɛ 70, I don't know. Kiɛ 80 this year. Nɛn nyam lel cɛ ŋɛ bɛ bä rɔ dee Gan Macar is good. If you go to jail and visit him, you can see him smiling. It's very healthy. Really? He's healthy. Ɛŋu ni ram mi ci te kä jiɛl yɛn ca jiɔŋ ji̱ bun duel. La cär mi wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ci guut. Ram mi wä kä 80 year, a cäŋ a car mi duŋ ti derɛ näk. Ni ɛ wä bi nyuur gua̱a̱ kɛl kɛ kɔr runä. Thiakä. Mi bia pärtän kä media. Gan Macar is good. Is still good. Smiling, la rɔɔda dress good. If he said that nonsense. Wal ci te rɛy ŋi̱th Riɛk Macar. Kɛnɛ lɔcdɛ. Kui̱ tin car a wär cäŋ däär. Pretending bɛ yɛ naŋ wi̱n a yɛn tha̱a̱ŋ wärɛ. Ciɛ ji̱n nyam lil. You relate to Riɛk Macar too. Ku pretend. He's good. Still good. A cäŋ a ji̱n a luak kä thiec jɛn a kɛ 24 hour. There is still good. Without thinking about life. Don't worry, min ku tha̱a̱ŋda evil. Nakä rɔ evil too. They hate one another too. Cikɛ, I don't know. No, thilɛ humanity. Bi car ram mi dɔŋ, peny ram mi dɔŋ, bi a feel thilɛ jɛ. So now, go̱rɛ ɣöö kärɔw. Is a lathɛ kä piny, huh? Violent ni gän kɛ everything now. Koni ɛ ɣöö raan ni mi car ni ɣöö ji̱n ɛ rɛy luɔ̱k mi kui̱c ni ɣöö ba ji̱ kum kiɛ kui̱c ni ɣöö ba ji̱ luny. Ɛ mi dee lat di Riɛk Macar is still good. He dress well. He look fine. I don't know. Ala kumɛ tëëkɛ many strategy ti ŋuan. Ti dee tam du delay ma ɣöö ciɛ problem. The more we are back about war, let us fight with Salva Kiir Mayardit, let us go and fight with Kiir Mayardit. No problem. Bi na te thin in kɔt. Ca mɔ lat kɛ ba kɛl ba wa lat kɛ wä kɔt ba moc kɛ 6 month. No problem. Then ba kɛl wa luɔk kɛ muɔn ba moc kɛ 1 year. No problem. Whether disease ci bɛ rɛy wec ɔ jiɔm ci bɛ na käp na rɛy thiec jiɛn a ci a problem. Ta yuk du pɛlɛ. You have brain. Ɛ kulɛ gɔani mëë la tɔ̱ jɛ dhɔr ɛn Gan Macar kä house arrest dɛ. Mɛ gam jɛ ni ciɛ mani. Tha̱a̱ŋdun, I don't know. Mi ca wä guɛc kɛ nɛy ti pɛl tha̱a̱ŋdun kɛ evil kɛ rɔ̱diɛn. Ŋän cien dee riet kɛ kuäärä mi ca mi te kä sijin. Mi macɛ wi̱i̱dɛ mi gaŋ kɛ aras mi kuɔcä. Mi dee lar is okay. Mi gui yɛn ɔ tam ɛ dan Kiir Mayardit ɛ pastor this time yɛ bi a pastor but kɛ lɔw ti kɛ ɣɔr. Bia kɔ guic yɛn a ci ɣän gat mɛ car cäŋ luɔny jɛ thilɛ mi bɛ luɔk yɛ yɛn Nuɔr kä thilɛ mi bɛ luɔk jɛ nup. Ɛ yäŋ dee ku send to Jerusalem bä ŋut ɛ ci thilɛ Junub, Junub ɛn cɛ näk ɛ gat mɛ car cɛ bi col. Jath dee ku lat ni jɛ gua̱a̱m mi derɛ nyuur thi̱n ala senior kä dee monitor wi̱c kä wä thilɛ mi dɔ̱ŋ mi kumɛ bɛ nyɔk ɛ lɛn ɛ maybe mi wä kumɛ lɔw wä wä decide mɛ bɛ decide. Ɛ cäŋ dee yɛn kɛ kueŋ piny kɛn mɔ yɔ̱ŋ ŋɔt ɛ thilɛ mi lotdɛ. But ɛn damage cɛ wä rɛydun already, cɛ yɛ näk, cɛ Junub näk, cɛ rɔ surrender. Ŋuan jɛn tëëkɛ 30 million now. He have a house with light. Ban mi lat jɛ ɛ ɣöö ŋot yɛn cɔŋ yɛn a biba biba Riɛk Macar biba mi nhɔk yɛn biba biba. Put your gun down. Mi nhɔk Riɛk Macar biba ba leader, put your gun down. But ciɛ leader kä ɣöö gua̱a̱k Kiɛɛr bɛ wa kuäär in di̱i̱t. Ɛ biba kä ɣöö ba bay. Kɛ bi ɛ biba ɣöö bɛ ŋot alive kä Jubɛ. Ciɛ biba kä ɣöö bia wä jal kɛɛl kä bush. Ciɛ biba kä ɣöö bɛ tɔ gua̱a̱k Kiɛɛr bɛ Junub ruac nu. Ɛ biba do kɛ lɛp do rar bi ɛ ba kä ɣöö ŋot alive. You better put it here. Kɛ tha̱a̱ŋdun wan kɛn ɣöö ɛ Kiir a li̱w. Ɛ Kiir li̱w lo̱w. Kiir cieŋ li̱w ɛn walɛ. Ala kɔmdan dee yɛn wä thi̱n. Kɔmdan dee yɛn wä thi̱n. Kɔmdan dee yɛn wä thi̱n. Kɛ yɛn a pal kɛ juey mi yɛn ɛn last week ciɛɛr yɛn ɛ Kiir laŋ, Kiir is sick, Kiir is sick. Ɛ ɛn ɛ Kuoth gua̱di̱n derɛ Kiir naŋ lo̱o̱. Yɛn a pal, yɛn a pal. So cäŋ jiɛn ɛn Kiir today ɛ li̱w dee yɛn wä kɔmdan dee yɛn ɛ nɛ. Mi ku yɛrɛ fuul kä wäl. Ɛn Kiir mi ku ɛ buɔ̱m ni kä politic dɛ naw kɛn ɛ ko̱r ɛ kɛɛl. Ɛŋa mi dee jɛ lo̱th thop free? Tha̱a̱ŋdun mi kɔr ɛ fuul ka falɛ Kiir li̱w. Ɛ Kiir li̱w ca wee Kiir tëë juɔc lo̱ wa li̱w. Ɛ yo Kiir därɛ cu li̱w. Ɛ result därɛ gɔaa lɔ̱ŋ ɛ dee Junub in. I think ruac car ruac ithin. Kuääri ran ɛn te mi pac mɛ ca näk ɔ ca gat a gual wi̱i̱ kɔ. Lo̱k a jɛ kɛ nhɔk a jɛ ca gat a gual wi̱i̱ kɔ. Bi ni ram mi lɛ yɛn a pär lia̱a̱ every day. Kä ca Riek Machar pär lia̱a̱ ɛ ja̱a̱ŋ. Ni ɛn Kiir Mayardit cɛ Riek Machar cɛ pär lia̱a̱. Bi yɛn nyuur mä ciec kuɛn yɛn Baibol Rom fik. Juujuni ɛ Kiir ɛ bɛ li̱w. Ɛ ŋun dee ŋa bɛ li̱w ɛ Kiir ɛ Jesus ɛ Kiir li̱w. Wee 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 wee. Wal thilɛ ja̱a̱ŋ ti but kɛ pal ɛ Riek Machar li̱w. Thilɛ Kiir mi but kɛ pal ɛ Riek Machar li̱w. Kiir ni ɛn Kuoth cɛ. Jɛn ɛ kua Riek Machar pal ɛ jɛ Kuoth kɛ. Ni ɛ wee kuäärun tuet kɛ jɛ gɔaa muɔcɛ ni kɛ 3 million. Muɔcɛ ni kɛ duel karab kä. I don't know. Ala ko̱r cäŋ ti ko̱r la lätdi mi gɔaa. Raan du mi ca lat a gɔaa rɛy ko̱r mäni raan ɛn nɔm biɛ lat a gɔaa bä tu. Ti̱rä ni ɛn Kuoth cɛ yɛ dee kuɛth yɛn ji̱ IO. Pal yɛn ɣöö Kiir a li̱w kä sepɛ raandun, sepɛ kuäärun Riek Machar kä Juba. Ni ɛn ɛmɛ lon dee Kuoth yɛ gak ɣöö ci Kiir bi li̱w wecä. Ala ti diaal mi cikɛ fail ci ku di̱n ɣöö bi lam ni na. You done. Your brain power mi ci fail. Mani physically. And power. Brain power. Spirit power. Your brain power ca gi Kuoth mi cɛ fail. Kɛ mi lat kɛ human mi yiëë kɛ wum cɛ fail. Cɛ fail kɛ school, cɛ fail kɛ front line, cɛ fail kä politic, cɛ fail kä tɔk. You are done. Mi wi̱i̱ riɛn ɛ ŋa gɛ a li̱w, ɛ ŋa gɛ a li̱w. Kuoth thil ram mi lo̱k ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ji̱n ŋa bi jɛ wa ciöl ina ɛ näk na. Lucifer daughter kiɛ Lucifer son. Human mi ci fail kä human one on one. Ɛ ci kuɔt di̱t ni wä kuth cɔl i̱ gueyni. Ɛ kuth gueyni ɣöö ɛ wee kɛ ɣöö dee riɛk ŋa̱c i̱ Kuoth ɛ cak yɛn diaal päär i̱ yɛn diaal. Thil ram lo̱k ɛn Kuoth. Ma thɔɔl tin jäl piny cɛ kɛ cak ɛ jɛn tekɛ kɛ breath. Mani ɛn sɛkni mi ci fail ni kä face to face physical yɛn human on one on one, you are done. Ala tëë ti ca kam kɔn ɛ Kuoth ti la̱t kɛ kɛ power, human power ti bɛ la̱t kɛ buɔ̱m. Mi ci fail thi̱n kä human power wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, you are done. Kuoth cɛ kɔn ka̱m universe ca wi̱cdɛ bi bak kä cɛ ji̱ ka̱m power kä brain, waŋ, breath, ciök, lɔc, riɛm, räl, everything. Mi ŋot gueek kɛ ji̱ cɔɔl yɛ every day. Ɛ what reason? La nɛn yɛ thiaŋ kɛ duel kuth ɛ kɛ kɛ ra li̱w ɛ gua̱diɛn kɛ ra ya̱diɛn. Ɛ wee gundɛ ɛ kɛ kɛ rɛ wee. Human mi ci fail ni kä mɛn bi lat kɛ tetdu kɛnɛ ŋi̱thu. Bi wä luäŋ ɛ wä mi cäŋ ɛ ko̱r ba jɛ rescue ɛ wä pal i̱ cɔɔl i̱ Kuoth ɛ bɛ dee ciöl ina Kuoth. Bi Kuoth i̱ jiö mi ko̱r mi nyieny ni yɛn ɛ human mi päär yɛn mi cä yɛ cak kɛɛl. Thilɛ reason wä bi ɛ cɔɔl. Wer diël i̱ kɛ ram mi nyieny yɛn. Yɛn tëë ti ci Kuoth yɛ dee luäk thi̱n. Ni ɣöö raan mi lat kɛ ji̱ kä mi gɔaa kä biɛ lɛl ala mi jiääk la Kuoth ɛ fight kɛ ji̱. Ni ɛn ɣöö Kiir i̱ päl ɛ Riɛk Macar kɛ kɔr run diaal ɛ ti̱i̱ kä ŋot ɛ pal yɛn i̱ jɛ a li̱w. Ɛ cäŋ derɛ li̱w yɛ derɛ li̱w. Kɛ ɣöö näk yɛn ɛ kɛ ɣöö bi Riɛk Macar ɛ kuäär ruac jɛn ɛ go̱r yɛn näk Kiir kɛ jɛ. Riɛk mi cɛ welcome cäŋ ni min cɛ million näk kä Junub cɛ welcome cɛ luɔc ni wi̱i̱ kɔam cɛ moc 30 million cɛ moc ni kɛ kuäärä nyɔk cɛ luɔc ni wi̱i̱ kuäärä cɛ wä moc ni kɛ duel diaal cɛ wä moc ni kɛ yio̱w cɛ wä moc ni kɛ everything. Ni kaar ɛn gɛɛr kɛ jɛ ca gɛɛr ri̱wdun. Ni ɛn gɔɔy Kiir kɛ Riɛk Macar. Ɛ Kuoth mut ɛn cia kuany dee yɛn ɛ näk Kiir dee rɔ luɔc yɛ bɛ yɛn näk Kiir bɛ Riɛk Macar näk. Ɛn täämɛ ku yɛn käth ni Riɛk Macar cia käth ni Kiir. Känɛ mɛ tuɔɔk kä wäl ɛ ɣöö rebel mi ti ko̱r kɛ jɛ mi cɛ ji̱ näk na kä ciɛ näk na. Kä cɛ wec näk kɔn nɛy diaal mi ji̱ rebel kɛl bia ŋa̱c mi ji̱ rebel ci ma yɔt. Nɛy ti ci li̱w diaal ci kɛ näk näk kɛ ji̱. Känɛ mɛ tuɔɔk rebel mi ci na näk bi ŋot i̱ lätdi ni kɛ jɛ kɛɛl ɛ bia moc ni kɛ security. Ŋa̱cɛ tin bia lam na kä wäl. Ko̱rikun tɛrɛ kɛ piör. Ram a la lami ram mi ci ben bi bɛ ji̱ bɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r ciɛn te dhɔr mi bä raan bɛ ŋä bɛ lät kä mi jiääk. Mi cä power puɔ̱ny ɛn dee guic kä ɣöö dee la̱t ɛ cɛ thuɔ̱k thilɛ mi lua̱ŋä. Ɣɔn dɔ̱ŋ dee Kuoth wä cɔl kä thilɛ mi go̱o̱r Kuoth kɛ ɣöö ram mi cieŋä. Mi cieŋ cä Kuoth cɔl dee Kuoth ɛ ŋa̱c i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cu raan lam kɛ duer mi duer ɔ cɛ Gat Macar ɛ jɛn te duer. Cäŋ cɔɔl Kuoth wär cäŋ däär kɛ Kiir kɛl mɛ lon ci Kiir ci a däm li̱w kɛ jɛ. Kɛ ɣöö riɛk kɛ jɛ la yɔn mac bɛ kɛ näk in Jinubin bɛ yɛ wä näk dɔɔr yɛ Nuɔri bɛ rɛ surrender ni kɛ kumɛ. Ŋot ɛ ba wä päl kä ni kumɛ min cɛ näk na. Ŋa̱t ɛ duer na. Nɔmɔ cäŋ cɔɔl Kuoth derɛ lam ni rɔ derɛ ji̱ näk kɛ duer in cɔɔl. Ŋäcni min bi cɔɔl Kuoth. Cu Kuoth cɔl kɛ duer ɔ. Kä cu Kuoth cɔl kɛ duer kuäär ɔ. Ŋa̱cä tin bia läm ni nɔ. Ŋäni di wanɛ ni wä Junub mɛn guɛcä dee yɛn a lat. Mi cɛ fail in ko̱r ku Kiir yɛ defeat ni kä politic cɛ Riɛk Macar defeat ɛmɔ dec dee dɔɔr. Derɛ lɛ läŋ ni Kiir ɣöö kɔn, please, we are sorry. Riɛk Macar la nhiɛ kä sijin mi bɛ ŋot ala wä safe thi̱n cɛ bi tɛrɛ tëë sijin ni ti jiäk ti li̱w nani rɛy sijin ni. Raan la kɔc waŋdu mi te raandu gua̱a̱m ɛ bec bec. Ciɛ ŋut kɛ attitude kä thil i̱ power. Ji̱n bi ruac ti attitude ciɛ ti kɛ power kä Riek Machar gaŋ a Kiir. Wäär cäŋ däär moc a Kiir kɛ pi̱w, moc a Kiir kɛ kuän, guil a Kiir kä sijin. You are out of your mind. Ɛ ɣöö bakɛ di kɔn guil Kiir kä Juba. Cikɛ yɛn ji̱ dɔaar rebel kɛ. Ɛn i̱ wee cɛ jɔɔc ɛ wee cia kɛɛr kɛ rɔɔdun. Kɛ tha̱a̱ŋdun kɛ yɛn i̱ bɔl kɛ rɔɔdun tu. Kɛ nɛy ti kɛɛr mi cɛ cop ɛn duɔl like that. Ɛ cäŋ ni min tëë duer Riek Machar ɛ jɛn ɛ jiɛn dɔɔr wër ɛ surrender kä rɔadɛ. Mi ŋot ɛ nhɔk yɛn ɛ ni kuäärun lɛ yɛn ŋɛɛnydun ɛ yuth piny. Raandun ni ɛ pɛn tetdä ɛn ɛ min te yɛn ko̱r ɛ lɛ yɛn ŋɛɛnydun ɛ yuth piny. Lɛ yɛn yiey ka kɔk. Mi nhɔk yɛn ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ tëëkɛ duer ciɛ mëë duer ɛ jɛn ɛ wä kä Juba. Ɛ cäŋ wä Kiir ɛ pua̱t jiɛth ci ji̱th thil ram dee bel. But mi ŋut ɛ nhɔk yɛn ɛ ni kuäärun kɛ yɛn bi la̱ny. No problem. Put your anger management down and put your gun down. Beg for your leader life. Beg for your leader life safety. Ciɛ attitude ɛmɛ, we are good, we are good, we will fight with Kiir, we will defeat Kiir. Riek Machar ba leader one day. Ruac i̱ mus, Riek Machar ba leader one day, cɛ te duelu, cɛ te dhɔru, cɛ te kä matek ni ku, cɛ te kä beth ni ku, cɛ te kä barak ni ku. Ciɛ gaŋ ji̱n. Ci yɔ̱ŋ. Cäŋ a jɛn Kiir te dee dun a dee dee diɛn guee bi nɛ nyieny kɛ Riek Machar. Ɛ ci kɛn a bi nyɔk. Ni a ruac ɛmɛ lo̱n mi ca dee liŋ dee ra cie ba Kiir naŋ gua̱dɔ. Ca dee yak pal i̱ yɛ kɛn. Mi kɛ yɛn i̱ di kɔŋ yɛn ɣa̱c ɣöö yak a dee kiet in te diaal a ti Juba wala Juba bi nɛ ŋɔm. Ɛ Juba, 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 direct to Juba. Bɛ Kiir ɛ bi nyɔk. Cia pa̱r wec i̱ ni a ruac jiääk la nak raan duk jɛ. Ko̱r biɛ ŋok ɛ thɛɛw kuääru thɛɛp ɛ ŋuädɛ mac ɛ wi̱i̱dɛ rɔk ɛ thi̱n. I don't know ni tir. Cia nhɔk ni kuääru ni Riek Machar. Jɛn cä ni kɛ community kuɔth yɛn a lɛ yɛ raan ben a kuɛth a kɛ Riek Machar. Jɛn wee yɛn ku behave kɛ yɛ ɣöö Kiir ram mi gɔaa. Kuäär ɛn kuäär cäŋ ca näk ni kɔmɔndɔr kɛ da̱ŋ wäl kä te kuäär ɛn tëë ko̱r kɛ jɛ nhiamdɛ derɛ kui̱ ŋuɔ̱t. Kɛ ya kɔmɔndɔr kɛ te bum näk te gɔ̱a̱r a dictated mɛn te warrior. Tha̱a̱ŋdun tekɛ ko̱r la lɔw ko̱r kä ɣöö game lat kɛ jɛ ko̱r te na ko̱r. Wɛy ɛn dee ji̱ damage kɛ jɛ kiɛ wɛy ɛn deri na deri enemy jäk kɛ jɛ. Cia kɛ ŋäc kɛ ti diaal strategy ni diaal tɔ. Attitude ni tin lät yɛn kɛ ɛ ɣöö Junub cia dhɔl. Duŋ kɛ ko̱ri tin pure te ŋa̱c kɛ puc ɛ enemy ɛ enemy. Cia kɛ dee lat. Enemy kɛn enemy dee raan duŋ ŋot dɛl ɛ guici kä TV. Ciɛ mëë Saddam ca ŋap ɛ America ɛ live kä America TV. Attitude ni kun ɛ ti yɛn tha̱a̱ŋ IO. Slow down. Riɛk, I know ca 80 year old, thilɛ mi bɛ lɛ lät kä Junub, kä thilɛ mi bɛ lät kä yɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. But kɛ wee ca ram mi di̱i̱t derɛ ku nyuur gua̱a̱dɛ bä tu. Cäŋ thilɛ mi bɛ lät kä Junub. Ciɛ min cɛ näk ni Junub, cɛ näk ni yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri, cɛ rɔ surrender done. But still dee dɛydɛ derɛ dɛydɛ lip kä Kuoth. Kä gua̱a̱ ca wä la̱th thi̱n ɛ kumɛ Junub Kiir. Cia bi cuɔt kɛ ko̱ri, ŋuɔk kɛ ko̱ri, kä Riek Machar ɛ tetdä Kiir. Ɛ yɛn ni ɛ näk yɛn rɔ kɛ dec den Kiir kä Juba, li̱w kɛ both side, ɛn kui̱ Kiir kɛ kui̱dun. Ɛ yɛn dee Kiir lɔcdɛ tɛth kɛ jɛ. Cɛ gɔaa yɛn. Go̱rɛ ɣöö bia wä ca̱r thi̱n, lɛl ɛ guic amäth 2026 ɛ wänɛ kä 70. Kä mi cia ŋuɔk ɣän ɣöö Riek Machar cia kɛɛr kɛ jɛn ɛmuɔɔr ɣän kä bia ŋuɔt Kuɔth yɛn a kä society, kä bia ŋuɔt Kuɔth yɛn a do̱ŋ yɛn a duar, kä bia ŋuɔt lam a gaat naath, kä bia ŋuɔt jakä yio̱w a naath kueth, kä bia ŋuɔt Kuɔth yɛn Kiir, kä bia ŋuɔt ku yɛn Kiir demand. Bia kɛ continue. Bia jɛ dhil ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɣän tir wä yɛn kɛ lat. Thilɛ Riek Machar mi ba luny ɛ Kiir. Ba delay kä jiɛl ɛmɔni 100 year. I̱ wa no̱o̱ŋ ni yɛ kɛ ko̱r bi rom kɛ jɛn Kiir kɛ Bush bia te ko̱r yɛn jɛ. Wi̱cɛ no̱o̱ŋ kɛ galam dialogue bia rɔ lot yɛn jɛ. Wi̱cɛ no̱o̱ŋ kɛ peace bi jiök welcome. Ɛn Kiir Mayardit. Wi̱cɛ jiök i̱ ya nyieny bi jiök wanɛ ko̱r kɛ piɛl. Ɛn go̱o̱ri. Cɔc ni diaal ka te dee du. Ji̱n rebel ay wee bi lɔr wa cär. So mi nhɔk yɛn kuäärun Gat Macar nɛy tin ku pärtɛn riɛk i̱ gɔaaɛ. Ja thin is good. Ŋiɛ wee jakä sijin kɛ 6 month thilɛ gɔaa wee thin raan deri gɔaa kä ti gɔaa kɛl. Car lat yɛn kɛ tin lat yɛn kɛ tha̱a̱ŋdun. Kɛ yɛn nɛy tin nhɔk ni Riɛk Macar kuc kiɛ car wä Riɛk ni ɛn duel kɛl mi a i̱ luak thi̱n kɛ 24 hour deri ŋot gɔaa i̱. Anyway, ɛn ɛ bialɛ wä nyuur thi̱n. Tay dɔr, thank you. Lɛlɛ wä guic ɛ ciɛ wä jiök ni yɛ wiaa bia rɔ surrender kiɛ päl ɛ ko̱r. Ciɛ päl ɛ ko̱r yɛn ɛ ko̱r. Ɛn wä yɛn ɛ continue ɛn ko̱r thilɛ ɛn Kiir ɛn bi Riɛk Macar lo̱c. Cuɔc ni kun diaal ka tetdä dun. Yɛn ji̱ a i̱ wä rebel. Yɛn tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri tin gaatkun ɛ kɛ cal ɛ ɣɔm kä bikɛ wa̱ te ko̱r kɛ kumɛ tip kärɔ̱diɛn. Miɛrɛ yɛy gaatkun tha̱a̱ŋ i̱ peace. Yɛy gaatkun lɛ ja wäkɛ duël gɔ̱rä. An a bia ta̱a̱ mal a Kuoth yɛ guic.